Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, le Aso o le Tupu. 30 o Mati 2023, e faa, ua faaopoopo e le Atua i le faitau aofa'i o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu, sui susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapua'i ma nai o latou faletua, ia aemaise lava i tupu ma ee o le atunuu mai tama ma tinā matutua le aosinasina o le atunuu seia oo lava i nai a tatou fanau. E faafeiloai atu ai i lenei taeao matagofie, susuga i faafeagaiga ma nai o latou faletua, ia, i so o se fata tapuai aemaise o tupu ma ee o le atunuu, le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Esau, Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, lau susuga i le Toeaina, le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo, Reverend Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Reverend Auatama Tafaeono ma le faletua ia Katenari, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Afioga i le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa ma le maleifua mai i lenei taeao fou, Lana Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Lupesolaai Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le HRPP, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood-Salele ma le faletua, aemaise o tamalii o lo o tautuaina pea, lagolagoina pea le tautua Samoa. Le ao sinasina o le atunuu ma le maleifua mai i lenei taeao, good morning, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, aemaise foi le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti, Telesia Sekola Tika, good morning Telesia, manuia lou aso Telesia, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Asovale Faalavaau, pea foi le tina ia Selina Aling Nahio, Afioga ia Vui Niko Lauofo, good morning Molly ma le faletua ia Molly, pea foi Felice Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Laufiliau Rona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, good morning, manuia galuega o lenei taeao. Paula Banks, Julia Molly, pea foi le afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, good morning. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana. Maasili i Fiti, Fulisia Inuaitele Ili Faasootau ma le faletua ia Matau Talofa Matau, Fatialofa Povi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa. Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton, Toalima Pope ma le faletua ia Faiai Noa, good morning Noa. Papaoalii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, talofa. Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, Saipelekome ma le faletua ia Anofale, Tama Matua ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le aiga alii, aemaise le tama matua ia Tapuai le Fau ma le tausi ia Pepa, talofa Pepa, Faletagoai Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma le faletua ia Faamalu, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tuaupepe Iosefa Setema ma le faletua ia Koleti, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Sione Haitang faapea foi le faletua ia Eloisa Samoa, Tauetia Tafuasua ma le tausi ia Roini. Roini, pei lava o oe lea ua ou toe moe ua tuai mai ai au, ia ae faafetai tele lava le tusitusi mai, faafetai mo faamanuiaga. Faamanuia foi le Atua i lenei aso Roini, pea foi si ou alii ia Tauetia Tafuasua. Matautia Sagala Apelu ma Seaso ma le faletua ia Selesitina, good morning. Stevie Iupati, pea foi le fetalaiga ia Mati Malagaoma, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le fale, ma le tausi ia Marina. Afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua, Falenaipupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning. Vaitovi Filemoni ma le faletua, ia aemaise foi nai tinā ia o le mafutaga ia Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patiole Staoa, Heni Autagavaia, Maumau Salafa, Tooa Mataio, Onosai Tufaanatu, ia aemaise foi le tinā ia Eti Maulalo Eti, ou te alofa tele atu mo oe Mafuta mamao mai Vaoala, ia aemaise foi Elisapeta Marceline, good morning. Solomona Solomona, Peni ma le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, good morning. Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, good morning. Tama matua ia Seiuli Alii Lagolago Finau Moni, Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, good morning. Tris Lemusu Maululele Leota, Foi Maria Akiau, talofa Maria. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Tama Matua ia Pitone, good morning Pitone. Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma le Tausi ia Sita Taatiti Moki Siota pea foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro mafuta mai Faala i Palauli. Olomanu Usini ma le faletua, Livingstone Aualua P. Weaver, Tuala Maria Blakelock, Tina matua ia Silulu Talofa Silulu Elia, Faigafa Misi Kei Eneliko ma le faletua ia Ana Vaosa, Lofiposi a Moape i Lua ma Rosita, pea foi Namulauulu Tiumalu Esera Liufau ma le faletua, Toasulusulu Gaugataomati Faaumu Elive ma le ma le faletua, Misa Laau ma le faletua ia Situila, Talofa Situila, Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Talega ia Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka ma le tausi ma le aiga alii Good morning Eseta Tamala pea foi le afioga ia Matafeo Ramota Hilton, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafasefulu Pauli, Talione Vitale ma Caroline, Ross Tuiletufuga, Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania, Sinaolevaiana Uliuli Tavai, faapea foi Lifaloa Afa, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Le fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, malo lava le soifua manuia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill lau fetalaiga Lio Vuli, Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga. Fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy Good morning. Ia aemaise la le tatou faatalofa faapitoa i le tatou sui tauva, fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia faamanuia foi le Atua i fuafuaga, ia aemaise foi o pisinisi, ia tausiga o aiga, aemaise foi o nuu ma itumalo, ia aemaise lava le galuega a le Atua. Mafuta mai o paaga uma lava le Maota Samoa, viiga o le Atua o e fiafia i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faafeiloai atu ia te outou le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma auata faasolo. Ia faamanuia le Atua i fuafuaga o lenei aso, le o maua foi outou suafa. Luga o le matou api o foliga, faafetai tele le tusitusi mai, faafeiloai mai foi aemaise le tapuaiga. Arieta Safiu, faafetai le mafuta mai. Faletua ia Sina Lei Burton, faafetai tele le mafuta mai Kalaisitete. Blue Heart, ia aemaise le tapuaiga e lagolagoina pea le HRPP. Fia Lauia Arieta, ia ma le laina o Blue Heart, lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP, ia aemaise tamai tinā ia Tiosa Faatonu Niumata lea ua mafuta mai. Good morning beautiful Ainuu, Afioga Toleafoa manuia le pokalame lenei taeao. Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai tele. Faalua Keaula, talofa le tausala o le Maota, Susuga ia Toleafoa faapea le Susuga ia Mike, le aiga HRPP, ia manuia lenei aso, alofa tele atu. Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai tele lava. Akenese Malaitai, ia ma le laina o Blue Heart, tapuaiga, lagolagoina le HRPP, viia le Atua. Lofi tulouna, faatalofa atu Ainuu faapea le Afioga ia Toleafoa, aemaise le Susuga ia Mike, pea le ataatanoa, malo le faamalosi, malo foi le onosai, manuia le polokalame o lenei aso. Ia faafetai tele lava Lofi, manuia foi lou aso. Mau and Lana, Vaiotuua Lemoso Komiti, malo le tautua manaia lava Samoa nei. Ia faamanuia foi le Atua mo oe Mau, faafetai tele. Katarina Apoe, good morning Tausala Ainuu ma le Afioga ia Toleafoa ma Mike, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Aulelei mai le fanau a le Atua i lenei taeao fou. Viia le Alii, faamanuia tele le Atua mo oulua ma Mike mo le, ma le tatou polokalame matagofie i lenei aso. Faamanuia foi le Atua mo le folafolaina o Lana upu mana i lenei taeao. Alofa atu, manuia le aso. God bless. Blue Heart, aemaise le tapuaiga, faafetai tele. Katarina Apoe, manuia foi lou aso. Lucia Fuimaono, are you? Talofa lau Afioga Toleafoa ma Ainuu, manuia le pokalame i lenei aso, manuia foi lou aso. Sioni Seloti Ese, ia o le tapuaiga aemaise o Blue Heart, faamanuia foi le Atua mo oe Sieni. Gafopula Saluatele Moas, malo le soifua manuia, malo foi le alafai mai faguga lelei lenei taeao manuia. Faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala o le Maota, Afioga Ainuu ma le Susuga ia Mike. Faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai le HRPP, Afioga i le Polofesa Dr. Luagalau faapea le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa, paga uma le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua i le polokalame i lenei taeao. Blue Heart, faaagiagia le tagavai o le tatou atunuu, ia viia le Atua, faafetai i lau fetalaiga Pula, o lo o agalelei le Atua ma maua lenei taeao matagofie mo lau fetalaiga ma le aiga alii. Nancy Paul, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa ma Tausala, Beautiful Iliganoa Ainuu faapea Mike, malo lava le tautua atunuu lenei taeao fou, faamanuia le Atua i le upu faamalosi i lenei taeao, manuia le polokalame, alofa atu, God bless. Ia o le laina o Blue Heart, lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise le Vaega Faaupufai a le HRPP. Pesi Tuala, faapena foi ona lagolagoina le HRPP e ala i Blue Heart, faafetai tele ma le tapuaiga. Alma Tauvao, best of the best, Maota o Viiga, faafetai tele lava, viia le Atua. Fiti Saifoloi Seiuli, talofa lau Afioga Toleafoa faapea le tautala Ainuu, maise Mike Blue Heart, taeao manuia i le polokalame i lenei taeao, God bless Blue Heart, manuia le polokalame o lenei taeao, God bless. Ia o isi foi Blue Heart, lagolagoina le HRPP, faafetai. Seumalo Fereti Funa, good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, soifua manuia. Faatalofa atu i lua Afioga i le Suafa Manumalo Iesu Keriso, lenei taeao fou mai le Alii, viia le Atua, a ia faamanuia tele le tatou polokalame lenei taeao. God bless, alofa tele atu, tapuaiga aemaise o le laina o Blue Heart, lagolagoina le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa. Agalelei Tuai le Mafua, malo soifua i lau susuga ma le faletua, faafetai tele agalelei, faamanuia le Atua lenei taeao. Mokesita Lotomau, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa, pea le tausala o le Maota, manuia le polokalame, God bless, lagolagoina le HRPP e ala i Blue Heart. Fruan Mal, good morning lau Afioga i le Masiofo Ainuu, Toleafoa faapea Mike, manuia le polokalame, faatasi Iesu ma leoleo outou, alofaaga avatu nei Samoa. Blue Heart, lagolago tumau i le HRPP, faafetai tele, manuia foi lou aso. Felice Ioane, talofa lava Maota Samoa, viiga o le Atua, taeao manuia i lenei aso fou, manuia le polokalame faapea le inisinia o le polokalame ia Mike Toleafoa Aloha, ia, o le Blue Heart 100% lima matua, ia, faafetai o lo o manuia ma maualuga le agalelei o le Atua mo Felice Ioane ma le aiga alii. Viia le Alii. Faaiuga Iosua, morning beautiful Jennifer, faafetai tele. Mapuni Tauvao, faafetai foi te ole faletua. Tolu laina Blue Heart, best of the best tatou Maota o Viiga. Ia, faafetai mafuta mai Utah. Ia viia le Alii, faafetai. Nunu Faasina ke Paoa Asu, maleifua mai lenei taeao fou, le paia maualuga o le polokalame, Fioga le Tuiaana, e se koe kuku mai la. Tuiaana Aveaumalaga Toleafoa faapea le tausala ia Ainuu, maise le inisinia ia Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, Blue Heart aemaise le tapuaiga, viia le Atua, talitonu ai ua taunuu i fanua i le faigamalaga pei ona lato i le ea ma le lato i le ala, ia lau fetalaiga Faasina, Nunu Faasina, ia viia le Alii, pe afai ua taunuu ane i Aukilani i aiga, aemaise foi o maota ma laoa. Foai Tautolo, ia o le laina o le Blue Heart, lagolagoina le HRPP, viia le Atua, faafetai. Angela Masoe, morning lua afioga Toleafoa Ainuu ma Mike, manuia le polokalame i lenei taeao, God bless, mafuta mai i Melepone, faafetai. And my best, Josia Leau, faafetai mo le tapuaiga mamalu. Lima Siokame, soifua laulelei, faafetai tele Lima, manuia foi lou aso i lenei taeao. Ia, faafetai o lea ua mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, ou te talitonu o lo o taufai tutusa i tatou uma i le agalelei o le Atua. E i ai foi nai isi aiga ua amia foi e le Atua nisi o alafai mai i faanoanoaga nisi, ia tatou tatalo pea ma tuu atu outou faanoanoaga i luma o le Atua, ia ona o le pele ma mamae o le mafutaga i le lalolagi nei, a ua uma lava ona saunia e lo tatou Atua tatou nofoaga tatou te nonofo ai i le lagi o lo o o le lagi e faavavau. Ia ae ou te talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, foi nisi o lo o maua pea i gasegase o le tino, ia faanaunau manu i le Atua, maua pea e outou le fiafia. Ia a o le tele lava o lo outou agaeata, ia o le tele foi lena o le malosi faaopoopoina fai mai ai le tala a le fomai. Ia e faapena foi lava, tiga foi le tele o le tiga o le mai nunu, ia a tele lava le ata, tele foi lena o le toe maua mai o le malosi. Ia viia le Alii. Ia ae o le pese lea tatou te felosipi faatasi ai ma tatou ave faatasi ai le viiga o le Atua i lenei taeao, ia ma saga faatele ma faatele Lona viiga ona o Lona alofa mo tatou. Mike. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oka o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga. Ina e faamatala mai le tusi. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Elise Fou pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Toleafoa, ia, e faafeiloai atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina i lenei taeao fou, taeao matagofie o le Alii. Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, faauluuluga o le Aiga Malosi, foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le au Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill nei, failautusi o le o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Ia, malo lava le, ua ala ia ngā lua moe umi ngā lea ua e tuai mai ai. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i nuu i lenei taeao matagofie. O lea foi ua tatou fetaiai foi ma le agaga fou o le Atua mo tatou i lenei taeao fou, faafouina ai foi tatou ma tatou manatu, ia aua lava le tatou savaliga mo le lumanai. Ia o le tulaga foi e pei ai lenei taeao Ainuu pei ona e faapea mai ua ou tuai mai, e i ai tuai lelei, e i ai tuai lelei Ainuu, e i ai foi tuai, e mo tuai faale-lelei. Faapena uma lava tatou, aua e le faapea na o Toleafoa na tuai mai, ou te iloa foi le toatele o le tatou vaega na tuai mai. Ae aua le tuai toatasia mai ia Toleafoa le tatou, ia, aua o le tele lava o taimi ua leva ona ou saofai ae faatalitali oulua ma Mike. Ia nei la lea ua ou afina lea ua tuai laitiiti mai, ia na o tulaga lava le malofia Ainuu. Ou te talitonu foi, ou te faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou mafutaga, ia fesagisagiai le fiafia ma le agaga fiafia, aua o le tatou mafutaga Ainuu, pei e afina le e hala loa i le taeao, ia fai le lotu, uma loa le lotu, ia tapenapena foi le iputi a le tama ma le tina, ia ona faapea loa lea o le tala a le afafine po o le atalii, ia lea ua toeitiiti lava finale sau lou polokalame lea e te fiafia e te matamata ai ma e faalogologo ai, aemaise foi le polokalame a le malu a Faleagaga i le taeao mo oe, lea fai mai Toleafoa mo oe. Ia ae a faalogo mai la koiga ma lou matua ua e fai mai ua ou tuai mai, a, ia ona oso loa lea o latou masalosaloga, po o le a le mea ua tuai mai ai ia Toleafoa, a, mea lena e finale i le isi taimi, a, faapea, ia ua tatou tuai faatasi mai lenei taeao, ia tatou uma lava. Ia malo le soifua ma le lagi e mama i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota i lenei taeao matagofie. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Atonu foi, ia, ua mafuta mai foi le mamalu o le tatou atunuu i luga o le tatou polokalame, tatou tau fai feofoofotai i le alofa ma le agalelei faifaipea o le Atua mo i tatou taitoatasi i lea taeao, lea taeao ma lea taeao i faguga matagofie a le Atua mo i tatou. Ia, o ai se failoto pe ana moiini atu lava ma moiini ai, ia ae faafetai i le Atua toe faatulai mai tatou ua nei taeao faaauau tatou tiute faiva ma uma ona totofi ai tatou taitoatasi e le Atua. Ia ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Ia, lelei. Ou te manatu Ainuu o lea ua see le tatou taimi, lea ua toe 10 minute i le itula e 8. Ia, a o le tatou malu taeao i lenei taeao matagofie le alofa ma le agalelei o le Atua, ia se upu mai foi i le Afioga Paia a le Atua e faapena ona fusia ai tatou i Lona alofa ma tutumau ai tatou i Lona faatuatua ia te Ia, aemaise lava le taimi o lo o i ai le tatou savaliga i le fita o le soifuaga nei, aemaise ia tulaga o lo o tutupu mai i le tatou faafofoga ma le, ma le tatou tilotilo atu i si o tatou atunuu pele o Samoa ma nai o tatou aiga. Ia e le tatau ona tatou nofonofo, tatau ona tatou savavali, tatou mai le Afioga Paia i le Atua, tatou te savavali faatasi ma Lana Afioga, e faapena lava ona tali mai le Atua i le tele o mea o lo o tatou taumafai aua lava se manuia o nai o tatou aiga, aemaise lava si o tatou atunuu pele o Samoa. O lenei la taeao, o le tatou tusi faitau, o le tatou ulutala mo lenei taeao, o le Tupu o le na te faamasinoina ma le faamaoni e matitiva e faatumauina lona nofoalii e faavavau. O se ata lea la ta tatou mafaufau ai i le aso lenei o le aso 30 o Mati le 2023, o lea e faamauina ai foi lenei mafaufauga faaleagaga i luga o upega tafailagi, ia aua lava le tatou savaliga, maua le avanoa, faalogologo, ia ma faitau i le Afioga Paia a le Atua. O O le tatou tala la lena e faapena ona tatai ai tatou, tatou te manatunatu faatasi ai i lenei taeao, o le Tupu o le na te faamasinoina ma le faamaoni e matitiva, e faatumauina lona nofo alii e faavavau. O le tatou tala lena. O le tatou tusi faitau la, ua maua mai lea i le Faataoto e 29 a lona fuaiupu muamua e faagata mai i le fuaiupu e 10. O le Faataoto, o lona mataupu e 29, e amata ona faitauina mai i le fuaiupu muamua e faagata mai i le 10. Faamolemole lava Ainuu pe mafai ona e fofogaina le Afioga Paia a le Atua. O le tagata ua aoaʻina soo ae faamaaa lona ua, e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. A pule e amiotonu, ua olioli ai le nuu, ae a pule e amio leaga, ua mapu i tiga le nuu. O le tagata ua manao i le poto, na te faatupuina le fiafia o lona tamā, a o le aumea ma fafine talitane na te faaumatia oloa. E faaumatiaina le nuu e le tupu i le faamasinoga, a o le tagata ua tali meaalofa na te lepetia ai le nuu. O le tagata ua faaoleole i le la te tuaoi, na te folasia le upega i le mea e ui ai o ia. O i ai le mailei i le soliga o le Tulafono e le tagata amioleaga, a o le tagata amiotonu ua pese ma olioli o ia. Ua manatu le tagata amiotonu i le finauga a le ua mativa, a o le amioleaga ua le mafaufau o ia ina ia iloa. O tagata faatauemu latou te faamauina le aai, a o e popoto latou te faaliliueseina le ita. O le tagata poto ua finau ma le tagata valea, pe ita, pe ataata, e leai se filemu. O tagata totolima ua inoino i latou i le ua sao lana amio, a o e amiotonu latou te saili ia oloa o ia. Ia faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. Faafetai Ainuu. O le tatou tusi lena, o le tatou tusi lena tatou te mafaufau faatasi ai, o le a se aoaoga, a o le a foi se manatu taua mo i tatou, fesoasoani mo i tatou ma le tatou mau o lo o tauave nei. O le tatou manatu aoao la, e le manao Fiame ma Laauli ma le Faigamalo a le FAST e iloa e Samoa mea o lo o latou faia, aemaise lava i le faavaleaina o le atunuu ma tagata vaivai ma le lē tagolima. O le tatou manatu aoao lena. Ioe, o lo o faamanatu ia te i tatou e le manao Fiame ma Laauli ma le Faigamalo a le FAST e iloa e Samoa mea o lo o latou faia, aemaise lava i le faavaleaina o le atunuu ma tagata vaivai ma le lē tagolima. Tuufaatasi ia manatu ia tatou te mafaufau faatasi ai, e faapena ona tata'i atu ai tatou aua ne i o tatou nofoai, aua ne i o tatou malōlō ae tafili saunoa ia tagata leaga i le tatou atunuu, aemaise lava le tiapolo ma ana mailei. O lo o taua mai lenei tusi faitau ia i tatou ma o lo o faamanatu mai ai ni mea tetele lava se fitu o lo o tatou i totonu o lenei tusi faitau e faamanatu mai ai tatou ia tatou mautinoa ma ia tatou savavali i le ala o le tatou mau po o le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Na ou manatu i se tasi aso sa ou talanoa ai foi i ni mataitusi ia e tolu o le T ma le T ma le T. O tolu T ia pe faafaigofie pe se password finale e faafaigofie ai na faamalamalamaina i tatou i le tatou savaliga ma le tatou taumafaiga o lo o faia nei, e ui lava ina inosia ma tele ai faamatalaga ma tele ai tala a le mamalu o tagata leaga ma tagata leaga latou te faaleagaina mea lelei, ae tumau pea ia i tatou le tatou savaliga ia ma tatou loto tetele. O lea ua tatou i ai i le vaitaimi o puapuaga o le tatou Alii Faaola, faamanatuina foi lona maliu ma lona toe tu. E faapena foi le tatou savaliga o lo o i ai nei, o lo o tatou i le vaitaimi o le afatia o si o tatou atunuu i le tele o le taufaaleaga, le tele o le feitaga'i o tagata e mafua mai e le tatou faigamalo o lo o i nei. Lea o lo o tau mai lava i le tatou manatu aoao, e le manao Fiame ma Laauli ma le faigamalo o le FAST e iloa e Samoa ia mea lea latou te faia, aemaise lava le faavaleaina o le tatou atunuu ma nai tagata vaivai ma le lē tagolima. Le ala la na ou faamatalaina e ti e tolu pei e tatou te mafaufau i pei aso uma e aoga mo tatou e fesoasoani ai ia tatou malamalama i le tatou finauina lenei. Tatou te le finau ia tatou manumalo se viiga o se isi, pe tatou te finau se manumalo o se mamalu o se isi. Ia tatou finau i le manumalo o le amiotonu o le Atua, e faapena ona i ai le Maota o Samoa viiga o le Atua. O le ti muamua la e faaupu faapea, ti taumafai. Ioe, lona uiga ia toto i o tatou mafaufau, o le tatou taumafaiga lenei o lo o tatou taumafai. Ia, a e le taumafai, e leai se mea e tupu. Lona uiga o le a maua foi tatou i tagata finagalo le fifilemu lava. Leai, ia tatou taumafai. Lona uiga o le try pe a faapalagi, tatou taumafai. Lea lava e i ai le tatou mau lenei, o lea ua tatou taumafai. O le T lona lua, o le trust. Lona uiga, ia tatou talitonu i ai. T, talitonu i ai. Lona uiga, a tatou mai loa le tatou taumafaiga i ai, ia tatou talitonu i le tatou taumafaiga lea e fai nei. Mea ia e lua, o le T muamua ma le T lona lua, lona uiga o le tatou taumafai ma tatou talitonu i le tatou taumafai. A o le T lona tolu la, o le time, lona uiga o le taimi. O le T lona tolu la, e fai lava sina faigata. Le tele lava o taimi tatou te taumafai ai ma tatou talitonu i mea o lo o tatou faia, e seasea lava maua mai se se result finagalo lelei mo tatou. Tatou te, e oo ai lava nisi ina faavaivai, e oo lava nisi ina ia te i lava ua le fia i ai. Aisea? Ona o le taimi. O le taimi e taua. E i ai le taimi a le Atua. O le taimi lena a tatou, taimi lena tatou te faatalitali ai, o le taimi a le Atua. O lona uiga, a silasila mai le Atua i le tatou taumafai, silasila mai le Atua i le tatou talitonu ma le tatou talitonuga o lo o i ai, tatou te finau mo Lona amiotonu, e tuu mai e le Atua le taimi. Ioe. Pei la e i ai la le tatou finauga lea i nei ma le tatou aumai le Afioga Paia a le Atua e faamanatu ia tatou, o le Tupu o le na te faamasinoina ma le faamaoni e matitiva. E faatumauina lona nofoalii e faavavau. Lona uiga o nei mea uma tatou te finau, ua leva ona silafia e le Atua le taunuuga. Aua e le manumalo se mea leaga, e manumalo le moni ma le faamaoni a le Atua. A lea e tuu mai le Atua le avanoa ia i tatou, tatou te finau ai. Ioe, tuu mai le avanoa e keke'i ai. Ah, taumafai. O le tatou tusi faitau la, pei ona faitauina le susuga ia Inu i lenei taeao, o le Faataoto e 29 a lona fuaiupu muamua, faagata mai le 10. O le vaega muamua, o le tagata ua aoaoina, po o le tagata aoaoina soo, ae faamaaa lona ua. E tuusao mai lava i le Faataoto mo tatou nei taeao, o le tagata ua aoaoina i soo, aoaoina soo ae faamaaa lona ua, e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. O lona uiga o le tagata e iloa le mea e tatau ona fai, ae le faia. O le tagata agasala lena o lo o tumu ai nei le tatou atunuu. E te i au valaau mai le Atua i lea tagata, ae le i uma ona aso. E i ai le muagagana e masani lava ona saunoa ai nuu i luga o le tatou polokalame, e faapea, E oti le vale ae le oo i lona taimi. E faapena tagata faapena, tagata ia e fāua, fāua maaa, tagata ia e finale e fiu e aoao ma faamalamalama, ae pei e le kea. Tagata lena e fai le faaupuga lena, e oti le vale ae le oo i ona taimi. Toatele tagata faapena lea ua tutupu ai mea nei. E fiu e fai atu. Le a la le mea la ua tupu? Te i au ua valaau le Atua e le i oo lona taimi. Aisea? Ua silafia e le Atua e tatau ona aveese. Ioe, leaga o mea uma nei o mea o lo o silafia e le Atua le finauga le i ai nei. E leai se finauga makafela e fai le Afioga Paia e le Atua. O lo o tuusao mai ia i tatou. O le tagata ua aoaoina soo ae faamaaa lona ua e faafuasei ona nuti momoia o ia, ae leai se fofo. Ioe, na ona valaau o le Atua ia oe, e leai se fofo, e leai lava ma se isi e mafai ai se fofo e mafai ona toe tu oe. E faapena le tulaga lea ua i ai nei. E toatele tagata, pei la o le mea lea ua tupu mai, ua maliliu tagata o si o tatou atunuu e leai ni vailaau ma ni fualaau. Aisea mea ua tupu ai na mea? Fiu e fautua atu i le tatou Malo o lo o i ai nei, e fiu e avatu tuualalo, lea ua iu lava ina maliliu tagata. Ona o le a? Ona o tagata nei pei ona tatou talanoa ai, fāua ma aa. Ia, o mea na e tuu i luma o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 2, A pule e amiotonu, ua olioli le nuu, ae a pule e amioleaga, ua mapu tiga le nuu. Manino lenei le fuaiupu lea mo le tatou faasoa ma le tatou faalogologo i lenei taeao. O lona uiga, o se tagata na te pulea i le amiotonu le tatou atunuu, e olioli le atunuu e pei o Doctor Tuilaepa ma le HRPP. Tulai mai ia Doctor Tuilaepa ma le HRPP mai le 40 tausaga pei ona tatou silafiaina, faapena ona leai se mea faaletonu le tele o mea e tatau ai ona savavali le nuu o le Atua, savavali i luga o le latou faavae. Ae a pulea loa le tagata amioleaga ma soli faavae ma soli tulafono le tatou atunuu ma faavevesi le tatou atunuu i le feitaga'i ma le felotoleagaai, o le a la le tali? Ua tatou mapu i tiga. O lona uiga, ua tatou safa i se taimi umi ona o le tatou faatamala i filifiliga o tagata amioleaga e pei o Fiame ma Laauli, feia le tatou atunuu. O le mea la lea, i tatou malamalama i le fuaiupu e 3 fai mai, o le tagata ua manao i le poto na te faatupuina le fiafia o lona tama, a o le aumea ma fafine talitane na te faaumatia ia oloa. Lona uiga, lea e faamanatu mai ai tatou le tama poto e fiafia ai le tama, a o le tama valea e tagi ai le tina. E faapena le mea lea e i ai nei, o le tagata ua manao i le poto na te faatupuina le fiafia o lona tama. Ioe, ae paga, o lo o faamanatu ia i tatou, o taitai o tatou e tagata popoto, e taitai tatou e pei o Doctor Tuilaepa mai le HRPP, faapea foi le Professor Afualo, Luagalau, Wood Salele, o i latou ia o tagata taitai popoto, tagata popoto, tagata iloa le Atua, tagata e mata'u i le Atua. O le amataga o le poto o le mata'u i le Atua, e faaaloalo le Tulafono o le Atua. Ae a taitai tatou e tagata valea e pei o Fiame ma Laoli ma le latou soli faavae soli Tulafono, ua safa i tatou po ua safa foi le tatou atunuu. Fai mai le fuaiupu e 4, e faatumauina le nuu e le tupu i le faamasinoga, a o le tagata ua tali i meaalofa, na te lepetia ai le nuu. O i o lo o faamanatu mai foi ia i tatou i lea foi fuaiupu o le Faataoto, o lo o faamanatu ia i tatou ia tatou tutumau i le faamasinoga amiotonu o le Atua. Ae o le tagata e tali na o meaalofa ma ana mea e maua mai le galuega alofa, e vevesi ai le atunuu. Lea tatou vaavaai nei i tatou Minisita o lo o i ai nei, ioe, tali ia latou meaalofa, ua vevesi ai le tatou atunuu. Manaia le faamanatu mai o le Tusi a Faataoto mo i tatou i lenei taeao. Ia tatou tutumau i le faamasinoga amiotonu a le Atua. Manatua, o lo o silasila le Atua i mea uma nei. Aua ne i faapea e i ai se mea e lilo i le silafaga ati a le Atua. Ae silasila le Atua i le finauga o lo o fai nei, ia amuia oe pe a e sao le itu o lo o e finau ai. E moomia e tatou le tatou tatalo faatauanau i le Atua ia aumai le faamasinoga amiotonu ia faapena ona faaauau ai le tatou atunuu, maimau si o tatou atunuu pele o Samoa. E maomia la e tatou ia le tatou mafutaga, tatou tatalo faatauanau i le Atua, aumai lana faamasinoga amiotonu i totonu o le tatou atunuu. Ua afaina le tatou atunuu ona o tagata nei soli faavae toe soli tulafono. O le tatou fuaiupu e 5 la, o le tatou, o le tagata ua faaoleole i le la te tuaoi na te folasia le upega i mea e ui ai o ia. Oka, ko se manaia. Tuusao mai lava le Afioga Paia i le Atua, o lo o faamanatu mai ia i tatou ia aua ne i faia mea faapito, a ia tutusa uma tagata o le atunuu. A fai foi oe ma taitai o le atunuu po o se nuu po o se itumalo po o lou lava aiga, ia tutusa uma. Ioe, aua ne i faia ni auala faaalatua. Na e silafia i le Atua. Atonu e le silafia i lou tuaoi, ae silafia i le mana o le Atua o lo o faapena ona tatou talitonu i ai. I le fuaiupu e 6 la, o i ai le mailei i le soliga o le Tulafono i le tagata amio leaga, a o le tagata amiotonu ua pese ma olioli o ia. Ioe. Manaia ia le fuaiupu lea, o i ai le mailei i le soliga o le Tulafono i le tagata amio leaga, a o le tagata amiotonu ua pese ma olioli o ia. Tatou vaavaai i faamasinoga ia na tatou finau ai ma tatou tatalo ai i le Atua, aumai Lana faamasinoga, ioe, i mailei solitulafono lea na fai e Satiu, tatou malamalama lelei ai i le i le 10% o tamaitai i totonu o le Maota. Ioe, le ono nofoa tatou finau ai, na fai e Satiu le mailei. Le mailei lea na fai e Satiu lena, lea e tau mai le fuaiupu lea, o i ai le mailei i le soliga o le Tulafono e le tagata amioleaga, a, a o le tagata amiotonu ua pese ma olioli. Le a la le mea lea i nei? Ua safa ai Satiu, e le maua sona moe, ioe, safa ai le vaega le FAST, le momoe lelei, mama'i. Aisea? La e fai mai le fuaiupu lea, o i ai le mailei. Mailei ia na faia e tagata nei. Lea ua safa ai latou e oo mai le taimi nei. Fai mai o le tagata amiotonu, ua pese ma olioli o ia. Tai pei ia le mea lea e fai e le afioga i le ia Doctor Tuilaepa ma le Hero i Lealailepule. Ia, faamaopoopo le latou, le latou lava. Pesepese, e pepese a latou ia, aisea? Pepese ma olioli, fai mai, o le tagata amiotonu ua pese ma olioli o ia. Te le vaai lava o pese tagata nei. Ioe, a o pesepese mai pesepesega foi nani ma inu o latou pia, ae vaai i totonu o Petesa, leai ma se mea faapena, e pese mai, matutua ia o tagata pepese mai. Aisea? E pepese ma olioli o tagata amiotonu. A fai mai o tagata soli tulafono toe soli faavae o tagata amioleaga, e mai e i ai latou mailei. I la ua tatou iloa uma lava, ua malamalama le atunuu. O le faamanatu lea ia te i tatou, e moomia e tatou le tatou tatalo faatauanau pea, pei lava le tatalo lea na tatalo ai le tina ia Hana, ia aumai lana mana ma le amiotonu e aveesea ai faaiuga piopio, ia ma faamasino piopio pei o Satiu ma le Faamasinoga Maualuga. Ioe, le tatalo lea na tatalo ai le tina ia Hana, ia maua sana tama, ioe, na tali mai lava le Atua. A tatou tatalo ma le faamaoni, ma tatou savavali le ala o le faamoemoe, tatalo i le Atua ia mai faaiuga sao, aveese ai faaiuga piopio ia e afaina ai le lumanai o si o tatou atunuu. Ma le vaega e fitu, ua manatu le tagata amiotonu i le finauga a le ua mativa, a o le amioleaga ua le mafaufau o ia ina ia iloa. O le taualuga lena o le tatou mafaufauga faaleagaga, o le tagata amiotonu, le finauga e finau ia mo tagata matitiva. Ioe, o na o lo o suesueina ai tatou uma lava, po o le a lava le tonu tagata e te i ai, ae talitonu i le Atua, e ave lou faamuamua i tagata matitiva, tagata le taualoa, Ioe, ae fai mai o le tagata amioleaga, ua le mafaufau ia faapena. Ioe, ma lona lava manatu, e le o iloa e se isi. O le manatu o tagata nei, e le o iloa e le atunuu, le tatou atunuu, ia mea piopio o latou faia. O le tagata amiotonu ma le tautala sao, e na te amanaia ina so o se tagata, pe te mativa, pe te le tagolima, pe te le taualoa, e tutusa uma tagata i le Tulafono amiotonu a le Atua. Ioe, o le faapena le faamasinoga o le tagata amiotonu. A o le tagata amioleaga, na te leiloaina o ia e iloa e tagata lona amioleaga ma le faifaiuga leaga e pei o Satiu ma le Faamasinoga Maualuga a Samoa, ma le tatou tamaitai valea Palemia ma Laauli faavalevalea ma le fasoli faavae soli Tulafono, ia lena. Ioe, o tagata fai, tagata amioleaga. Ioe, ia aua ne i o tatou fiafia i ai. Ioe, ia tatou iā faatasi ai. Ioe, sui. Foi i le Atua ma fai faalelei le tatou atunuu. Faafofoga foi i le saunoaga a le Susuga Laauli, lea na fai mai le latou, le latou nuu, po o le latou itumalo. Laauli, ioe, tuu lou ita i Tuilaepa ae fai faalelei le atunuu. E faapena foi le agaga o tatou, ioe, tuu outou mea piopio, tuu outou soli faavae ma outou soli tulafono na e fai, ae fai faalelei le atunuu. Le aumaia le tuualalo, mai le tuualalo mai nuu ma alaalafaga. O le tuualalo moni ma le moni ma le faamaoni e alofa ia Samoa. O lo latou silasila i le mea lea o tupu. Ioe, ia talosia, ia talia le tuualalo. Afai e le fia talia pe a fai atu le Maota o Samoa viiga o le Atua, na ua fai atu tagata o nuu ma afioaga. Ioe, fai faalelei le tatou Malo. Ia o le tatou manatu aoao, e le manao Fiame ma Laauli ma le Faigamalo a le FAST e iloa e Samoa mea o lo tatou o latou faia, aemaise lava i le faavaleaina o le atunuu ma tagata vaivai ma le lē tagolima. NU, Ia o se mafaufauga faaleagaga lena e toe faafoi tatou i le tatou faamalosiau, toe faafoi tatou i a tatou malamalama i le tatou savaliga, ia e le gata i le tatou finauina o le amiotonu, ae faapena ona aumai se upu e faamalosia i tatou ia tatou totoa e finau le amiotonu o le Atua. Manuia lava lenei aso, ia manuia foi le ala atu i le tatou weekend. O le a foi se upu e le tautamalii, momoliina atu foi o le se agaga o le Atua e ala mai Lana Afioga Paia le Atua, ia o lena e matua atu ai fale o nei. Faafetai lava. Malo Toleafoa, faafetai mo le tapenaina o le malu taeao i lenei taeao. Ia o le faamalosiau, aemaise foi o le faamanatu, ia ma le fagufagu pea ina ia tutusa tatou uma i le silafaga a le Atua. Ia ae tatou mai, ia mai se viiga o le Atua, tatou te salani ai foi Lana Afioga Paia, ia a o faasolosoloina pea le tatou polokalame. Ia, ae talitonu foi Toleafoa, ia o lo o Timai pea le Maota Samoa, viiga o le Atua ma lana auaunaga i le faigamalo. Ia ua tatou tilotilo atu ai i ai i uiga ma aga, ia ma mea ua tulai mai i le faigamalo a si o tatou atunuu, ia aemaise foi o le mama'i. Lea ua toe faaopoopo le isi $5 miliona, ae na o atu nei lava toe faapau i lalo le, ia le, ia miliona, faapau i lalo le aofai o le tupe sa fuafuaina e le HRPP e faaaoga mo falemai, mo le auina atu o gasegase i fafo. Ia ua faapau faapau nei i lalo, ua, ia ua a nei, ua matuai, ua tapo, ua triple fai mai ai foi ia. Ia, a o lea lava e tatalogo Masefau, fagufagu pea i le finagalo o le Atua e ala i Lana Tusi Paia i lea taeao ma lea taeao, foi i le Atua. Fai le amiotonu, tutusa tagata uma, aua le manatu faapito, e le manatu faapito le tatou Atua. Mike, ia mai se tatou viiga. Iesu, o te tuu atu nei, Lou nei, ola ia te oe. 19 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le tamaitai a Tauaso ia, ia Malama pei ona outou faafofoga mai i lona siufofoga matagofie. Ia tatou faalogologo ai foi i lenei taeao a o lagiina le viiga o le Atua Soifua. Tolofope ua mafuta mai le ataatanoa Tesa. Ia, a o le agaga faaaloalo la e faafeiloai atu i le Afioga i le ataatanoa le Tesa. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou ataatanoa. Ia, malo foi le tauatai, malo le usu, ia, faamalo foi le folau i lagima. Ia, e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei taeao matagofie la lau susuga Aunuuu, faapena lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mai i lenei foi taeao matagofie o le taeao fou, le soifua ma le ma le ola o le tatou atunuu, ia e le gata i Samoa nei, faapena foi Ausetalia, ia ma so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai a tatou faasalalauga. Matou te faatalofa atu mai Samoa i lenei foi taeao, ia pea le alofa o le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua tatou aulia mai ai foi ia lenei aso. Talofa atu foi i matua matutua o lo o taputapuai pea a o faagasolo foi faiva o le tatou polokalame i lea aso ma lea aso, ia ma le Aso Sa. Ia, e viia lava le alofa o le Atua, maua pea nei avanoa ia mafai ai ona tatou feiloai. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o tupu ma tamalii, ia e le gata i lea o faletua ma tausi, ia le saoao, ia ma le malosi o le tatou nuu, o fea lava o e maua mai ai a tatou faasalalauga. Faapena foi ona faatalofa atu i luga o le tatou polokalame mai i le api o Foliga, ia ma le YouTube. Ia faafetai, ia o lo o maua foi le avanoa tatou te mafuta ai pea, ia i lea aso ma lea aso. Ia malo le soifua ma le lagi e mama i lau afioga foi, lau susuga Aunuuu, faapena foi lau afioga Toleafoa i lenei foi taeao matagofie. Ia, tatou tau fai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua, lau Afioga i le ataatanoa a le Telesa Crichton. Ia, ou te faalogo atu i le manaia mai o le malu o lou siufofoga e le aveesea lava lou siufofoga tamalii. Ia, viia le Atua i ana meaalofa foi mo oe le ataatanoa a le Telesa. Ia, e ala i le finagalo malu, ua o le leo malu lava, ia e liliu eseina ai le ita. Ia, a o le leo, a o le leo tutua pei o au, na o le faaopoopoina o le o le fehiko o le mamalu o le atunuu. Ia, e ui i lea ataatanoa, e leai lava se isi e misi i meaalofa na faameaalofaina ai e le Atua. E i ai lava meaalofa na tuu faapitoa e le Atua i lea tagata ma lea tagata ma lea tagata. Ia, ae ona pau foi lava o le mamalu o le atunuu ma le toatele foi o nisi, e galo ia te i latou lana faameaalofaina lea i latou e le Atua e ala i manatu, o mafaufauga, o le gagana, o le filemu, o le alofa, o mea uma e te alu lenei aso o faamalauina le faaoaina e le Atua le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, e pei foi la ona atagia foi i le saunoaga faatupu a lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa. Ae tatou te le i alu atu tele la i luma ataatanoa a le Tesa i le tatou polokalame masani ai. Ia, e i ai foi le lagona o Ainuu o se manaoga e le talia, ia, e vaivai ai le loto. O lea sa tusi mai i le taeao, o lea la ua tuai mai lea. Ua ou fafagu au i le message a le tamaitai lea, ia po o le faletua, ia po o le tausi foi ia Roini Taafuasua. Faamanuia mai le tatou polokalame, ia, ma talosaga mai pe mafai lava ona usu atu le pese ma avatu, momoli atu ona o la alofaaga e ala i le tatou alaleo i si o la alo e igoa ia e suafa ia Maria Taafua, Taafuasua, ia ua malaga atu i Europa mo lona aso soifua. O alo ia o, se ua ou le manatua foi pe, pe toafia alo o le toeaina ma le loomatua, pe ia e toatolu, ae leai ma se isi ua faia se aiga. Ia, a lea faafofoga mai, 32 tausaga o le soifua o le isi alo lea o e suafa ia Maria Taafuasua. Lea la, o le aso a taeao la lona aso soifua, ia a lea manao le faletua ia momoli atu o tatou alofaaga mo ia, i Europa, ia ma usu atu le pese o lona aso soifua pe a tusa ma le finagalo o Ainuu. Ia o lea la lau Afioga le ataata noa le tesa, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu o lo o mafuta mai, tatou usu faatasi i le pese faamanuia ai le aso fanau o le alo o le atunuu, ia aemaise foi o se pese e faamanuia atu ai le Atua i lona soifua tautua i ona matua, aemaise foi o aiga o Ekalesia, aemaise o afioaga Toleafoa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Maria. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Maria. Faamanuia le Atua. Ia manuia tele lou aso soifua Maria Tafuasua. Faafetai foi i le Atua ona o lou alofa. Manuia foi lou taufaoga. Ona o lou alofa i nai ou matua, ia aemaise foi au tausiga i nai ou matua, ia Tafuasua, ia aemaise foi le faletua ia Roini Tafuasua. Ia viia le Atua. Ia ataata noa, ia o le tatou pese a lea la ua ou faalogologo nei, o le matuai lelei lava alii o le ako atanoa atu. Tusa e lelei le ato, ae faaletonu le taimi. Ko sala kasi la lea le alu tititi le whanga. Ioe, o le onosai la le mea. Ia atanoa, ia ta te le o atu lea lava e maua le tatou taimi tele. Ia ae Mike, aemaise viiga o le Atua e momoli atu ai o tatou alofaaga, ia mo le tafaoga foi a Maria Tafuasua i Europa pei ona i ai 32 tausaga o lona soifua atanoa, ia mafuta mai pea i luga o le tatou laina. Ia, e faafetai lava Aunuuu lenei foi toe ua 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 toe faamanatu mai foi a. Manatua e manatua foi lele i le taimi na amata ai le polokalame lea o le lali i luga o le TV tasi a i Samoa nei a. O le e i ai la le taimi foi lea sa ou auai foi lele e a foi lea e faagaioi le amata foi lele ia le faitauina o o a foi lele o o a foi faitauina foi lele o notices ia o feau faauaealesi ia tagata i le o le tatou atunuu i Samoa nei a. O le mea la lea ua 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 toe vave lava le oso mai o lou ua ou toe manatua loa na aso a o afiafi uma afiafi o le Aso Gafua e oo i le afiafi o le Aso Toonai. A, ia e fai ai lava la polokalame lenei. E fai ai lava la ma se o le o, o aso uma, o le Aso Gafua i le Aso Toonai. Ia, ia ka ke pese ai ai i le, i le pese lea o le, o le aso fanau. A, aua e fai ai ia foi i afiafi uma i luga o le TV tasi i Apia nei. A, ia e makuai, e, e pei o se mea foi lea ka ke le mafaufau e galo pe ia pese o le aso fanau oso loa ma le pese o le aso fanau. A, pe o le ua, ua, ua toe faamanatu mai ai i le, i le taeao lenei i le pese lea. Ia, ia mea na sa fai aso ana o le, o le, o le TV. Po o le tausaga e 2000 i le 2005. Foi lea ta, e usu lava le pese o le aso fanau i le aso Gafua i le aso Toonai i vaiaso uma. E usu aua e tele le, e o lo sa tele lava foi lele ia faamanuiaga o aso fanau e aumai e tagata o le tatou atunuu. E faamanuia ai ia latou tamā, o tinā, o fanau, ia o, o tulaga uma faapena i le, i le polokalame lena o aso fanau. A ua ou vaai i le taimi lenei, a, pei lava na o le pe lua ia tolu nai faamanuiaga o aso fanau, a o aso ia, sole e fiu e faitau ia faamanuiaga o aso fanau foi lele. Ae e uma la i le pese o le, o le aso, e uma la e, faa, e faauma lava la i le pese foi lea e a foi e, e pese ai loa e oe lea, ioe, le ave, le faia le polokalame. Ona e tago loa lea e pese, po e pe toalua o lua, o lua la e pesea ia le, ia le a foi le pese lea o le faamanuiaga o, o a foi o, o aso fanau. A. Ia e, o le, o le, o, o, o lau vaai, o le, tele o le, o le a foi o le social media lea ua i ai, a, ua tau le o tagata foi lele e fai a latou faasilasilaga ma fai a latou faaaliga. Aua o le taimi lena e fai i luga o le TV toe fai i luga o le televise. A o le televise toe fai i luga o le leitio. O le, o le, o le mea lena sa i ai, ia i Samoa nei, peitai ane, e le ua 3, 4 TV, ia ma le tele o le mau leitio, ia ou te lagona, ia ua taape solo lena polokalame sa masani lava ona fai e le TV tasi i aso ua, i aso ua mavae. Toleafoa, ua, ua, pei la ona ou fai atu, ua toe oso vave mai lava lou mafaufau i le, i le a foi i le, i polokalame lena i le, ia aua e fai lava i aso uma. Aso uma e te, e te usu ai i le pese lea o le, o le faamanuiaga o a foi o aso fanau. Ia a o lo avatu ia ata o i latou foi le i luga o le televise, o avatu latou ata foi lele e a foi e faamanuia i ai ia le, ia, i o latou aiga, ia ae fai ai e, e a foi e presenters le pese o le, o le aso fanau i lea aso ma lea aso. Ia e a foi, ua alu alu foi, ia, o lea foi ua vaai, ia ua amata foi ona sui le auala ua faaaoga e tagata foi lele, e momolimoli ai a latou faamanuiaga i o latou tamā, o tinā, ia, o uncles, o aunties, ia, o alo ma fanau ma tulaga uma faapena. Ia o le manaia foi ia i le taimi faatoa tau amata mai le 2000 seia oo i le 2005. Pei o lata na toe toamanatu i ai ia foi i le i le a foi i le ina ua toe usu a e foi e lau susuga e uma lau afioga Toleafoa le pese lea, ia ua toe faamanatu mai ai ia aso ia ia a'u latou ia e faamanuia atu ia i le aso soifua foi ia e pei ona faamanatuina ia lea sa faapea ai ona vii foi ia a faia foi ia le ma, lau, ma usuina le, le a foi le pese ia e faamanatu ai ia le aso soifua ia po o le aso fanau ia o se tuafafine foi ia e pei ona logo mai i luga o le tatou polokalame i lenei taeao Toleafoa Maenu. Malo, faafetai i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa. Ia e sao lelei lava lau saunoaga. Na ou manatua foi ia lena foi polokalame manaia a le TV tasi, ia ua le toe, ua tele foi ina le toe oo foi i ai le mamalu o le atunuu, fai lava si taugata. Ia ae pei ua faaaoga lava luga o le upega tafailagi i Facebook ma le YouTube, ia ua pese mai ai lava i ina aso soifua o le mamalu o le atunuu ma aua e o lou nephew e faigaluega i ina i le TV tasi, o lea e oo mai i le taimi nei. Na ou manatua lea i le taimi na atoa ai lou 50 tausaga lau Afioga i le ataatanoa o le TISA. Ona omai ai loa lea o si au fanau e foi lea e totogi lau, ia, lau ticket. O au la ma lau uo, o lau uo, o lau uo tinā, teine. Ia, e totogi ma, ma, ma pasese ma te o foi lea i le vaa faataamilo. Ia, ona ou fesili lea, e fia le tau o le, o le, o le, o le, aua o maua uma toalua. Ia faamatala mai lava le tamaiti ma faamatala mai le manaia, se pei lava la ua ta tietie i le vaa i le faamatalaga mai. Ia, ou fai atu loa, faafetai lava, ua lava lava lou tietie i le vaa i lou faalogo i le manaia o le faamatalaga. Ae vaai, aumai loa la le tinoitupe lena ia te au, aumai e ou te alu i Samoa e fau ai se tatou fale i le fanua la ua i ai i Samoa. E faailoga ai la lou 50 tausaga. O aso uma tatou te o ai i le fale lea, valivali, 50 o mama, 50 o mama. Ia, o lea la lau Afioga o le a taatanoa, na ou alu atu ai loa lea fau ai loa lea o lou fale la e i ai i ina i Moamoa e faamanatu ai lou 50, a vaai la i le sao Se manu ua leva ona uma le mimita i le vaa pe a na ou alu nei i le vaa. Ia ua alu atu lava e leai lava se fale ou te alu i ai. Ae e fai la lau tala na ou alu atu loa lea, ou tago loa lea i le vili ia lou, ia lou nephew. Fai mai se faamanuiaga o lou 50 lea ua atoa. Leaga lea la ou alu i Savaii ou te tapa lolo, mataulia la o au na ou fanau ia, ia Oketopa ataatanoa. Ia o taimi na o le tagapa lolo. Ia, e le, e le, e leai la se aso fanau foi lea faapea na fai ai se matua'i aiga fiafia, leai. Na o lau faafetai muamua e a au i ai i le Atua, ia ma ou toe faafetai i lau fanau ua maua ai le fale o lou aso fanau. E fai la, ai la ua, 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 ua aumai lou aso fanau i, i le faasalalau mai le TV tasi, ia faatoa iloa ai lea e lou uso matua e, e nofo foi ia i lona fale i Vaitele, o au lea ua 50 ou tausaga. A o le, o le aso tonu lava lena, ou te le i vaai foi la i se faasalalauga, e sau la i le po, toe sau i le taeao. Na la ua ou te i la i le taeao i le vili atu foi o lou uso faapea mai, ua usu atu le pese o lou aso fanau. Ia ai la pei o ou lagona ua ua faapea, ui, e sao, o ka ika foi lea na ka fanau lea ua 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 atoa lota 50 tau. I le manaia foi o le polokalame lena a Stevie Tasi, ia, i lena foi vaitaimi. Ia, o lona uiga la, pe ailoga foi ua toatele i ai le mamalu o le atunuu. Atalanoa Toleafoa. Malo. Ia, o lea e faamatala tatou aso fanau, a, e manaia lava ia, se tasi foi o luga o le matou vasega, faatoa sau lava le isi tagata i luga o le matou vasega. Sau foi fai mai ia ni ona sauniga le faaaloalo foi ma le le migao. Aisea? O le susuga lena ia Paratiso Reli, Reli, lau susuga Paratiso Reli, a faapea o lou suafa lena o Meamaile, Faamalulu atu lava le mamalu o le atunuu, a, e aua e te aumaia lou suafa i luga o Paratiso Meamaile i luga o le tatou polokalame, e mataga. A faapea foi o le igoa lena o lou faiu already faaku, ia aua le aumaia i luga o le tatou polokalame faamolemole. A, mataga na suafa e te faaiu ai ma e igoa ai. Ia, o le susuga ia Paratiso, ia o lea ua aumai lona suafa o Paratiso a Meamaile. Ia, a o lea ua aumai ma lana faaiu, already faaku. Ioe, ia ua o faatasi lava mea na e lua. Ioe, o le, o le, o lona, o lona first name o Meamaile, ia ma lona suafa o Faaku, ia a o lona igoa muamua, Paratiso already. Ae i ai la se tagata e na te mauaina le uso lea po o le a, ia lau tau atu i ai lona suafa lena, aua ne i aumaia i luga o le tatou polokalame ma le faaaloalo lava. Ae manaia ina tatou alu i se tatou pese se i avatu faamanuiaga mo le aso fanau a Maria, a? Ia ona tatou talatalanoa loa lea i nai mataupu ua saunia mai e le Afioga i le Pinale ia Atatanoa Tesa. Ia, malo Toleafoa, ia, maua foi le toovae. O, a, o, o le ula la lena, ua uma ona ou polokaga atu i i. Ia, lea ua maua lona igoa lea e tusi mai ai lona igoa Paratiso Meamaile. Ou te faalogo atu i le faaiuga o already, ua uma la ona ou poloka atu. Ia, o already faaku la, mea lea e manaia ai, tagata faapenei, E omai e avatu latou igoa i luga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Lea la e i ai lava se isi o tatou e maua atu le uso lea po o le tuafafine lea, tau atu ai lona suafa lena o Finale o Paratiso Meamaile ma le faaaloalo lava le faafofogaaga a le atunuu. Mai, ia aumai se viiga o le Atua e momoli ai alofaaga mo Maria Tafuasua, ia o lo o mafuta mai i Europa. Ona sa i te alapa. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Maria Tafua Sua, manuia tele lou aso soifua. Ia, Atanoa, lea ua maea atu foi lea mataupu pei ona tatou talanoaina. Ia, ae oso mai foi le tiapolo i luga o le tatou polokalame. Ia, ua faanenefu mai ai foi lea itu o le lalolagi. Ia, ae Atanoa, pe i ai se mataupu e te fia saunoa i ai, ia, a o faagasolosolo le tatou polokalame. Faafetai lava, o le, o le a foi o le, o le, o si mataupu lea ou te fia talanoa i ai i le taeao lenei, o le tulaga foi lele o le, o le content o le, o le, o le tusi a le a Susuga foi a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, lea o lo ua ave i o i le Failautusi po o le Secretariat a le Ofisa o le Failautusi, ia, a Malo o le Taupulega, a po o le Commonwealth, a Malo o le Taupulega lea, a lea o lo e i ai ma le tatou atunuu i lalo o le, o le a foi o le, o le Faalapotopotoga lea. E le gata foi la lea, ae o lo o kopi ai foi i le, i le tusi lea i le, i le Failautusi o le, o le Ofisa o le Failautusi o le, a, o Malo o le Taupulega, o lo o kopi ai foi ma, ma le Ofisa foi lele o Taitai o Malo o le Taupulega. A, o, o, o i latou la na lea o lo o aafia i le tusi lea a Tuilaepa. Ma o le tusi lea a Tuilaepa, o lea la o lo o avatu ai foi lele ia, ia atugaluga, ia o faitioga ma tulaga uma lava faapena le susuga i le a, ia Tuilaepa. A lea la ou te vaai lava foi lele i le tusi lenei, pei lava o le, o le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa, a, le susuga ia Papalii Lio Taeumasapau, ia ma le Palemia, a, le afioga foi lea ia Fiame Naomi Mataafa, o lo o matuai tuuaia lava i le, i le, i le tusi lenei, a, foi lele lea o lo ua, o lo ua ave foi lele molitai ai ia, ia le afioga i le Palemia ma le afioga i le Fofoga Fetalai a Palemene a Samoa, ona o le faagasologa foi lele o, o tulaga uma lea na tulai mai ina ua maea le faiga palota a le tatou atunuu, ia se i oo mai lava i le taimi lenei, aua e foliga mai o lea pei o lea lava ua, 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 ua faataatia lava le faagasologa o le tatou faigamalo. Ia, o lea e a foi, o lea ua mulimuli mai ai foi ia, ia faamasinoga. Lea ua muli mai, mulimuli mai ia faamasinoga. A o le tusi la lea a Tuilaepa e ave i le, a, e ave i le ofisa lea o, o le Malo o le Taupulega. Ia lea pei lava e, o, o muamua lava i luga ia le, ia le, ia le Afioga i le Fofoga Fetalai. Muamua lava i luga ia le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Tamaitai Palemia a, i saunoaga na fai, o gaoioiga na fai e solitulafono. A, a o le tulaga foi lele pei lava o lea na molimau ai i ai ia le, ia le a foi, ia le faaiuga o le Faamasinoga na, na faafogafoga i ai ia le, ia le, ia le, ia le tatou atunuu i le faaiuga lea na faapea mai ai le Afioga ia Satiu, le Faamasino Sili a Samoa, a, e soli faavae, soli tulafono ia le, ia le laga le, tai, le tagatagai ai a le, a le fono o le, a le, a le Faamasinoga lea e soli tulafono ae faaaoga pea. A, ia lea ua tatou iloa uma lava, o lona uiga, e soli faavae la le mea lea ua fai koe soli tulafono. A lea ua saunoa ia le, ia le afioga i le, i le, i le Faamasino Sili, e faaaoga pea. E faaaoga pea. A, tusa o lena tonu lava la le, le crux atoa lava o le mataupu lenei. A, i le tulaga, ia ma gaioiga la na fai e le Fofoga Fetalai ina ua maea mai ia faaiuga na, ia ma le faagasologa la lea ua i ai nei. Aua i lou lava lagona, afai lava o lo o i ai se tagata foi lele a, o lo o faafogafoga mai pea ma tautilotilo i le sao o le mea lenei, ia, pe sao pe le sao. A, a lea la tatou iloa ava, o le afioga lava i le, i le, i le Faamasino Sili, lea na faia le faaiuga lena, a, ua uma ona tagatagai ai i le, i le agaiga o le, o le, o le iloiloina o mataupu e fai mai, e soli tulafono, toe soli faavae, ae faaaoga pea. A, ia, ia tailo i ai Toleafoa i sou lagona i ai i le, i le, i lena mataupu, ona o lea foi o lo o auina atu i tatou talafou o le taeao lenei, Ae pei o le tulaga lena e ta te lagona ai lava e le o, e le o tutonu lava le mataupu lenei a tatou. Leaga lea na amata mai lava i le faaiuga a le Afioga i le Faamasino Sili, a, e a foi e soli faavae, soli tulafono ae faaaoga pea. A, pei la o i ina tonu lava lea e a foi e alu ai pea se manatu, ma, ma ia au lava ia ma lau, au o le tagata o Samoa, a, i lau, i lau lava faauigaina ma lau faaiuga i ai i le mataupu lea, leai ua manaia. Faafetai ua ave le mataupu lea i totonu o le Palemene, aua tatou te iloa uma lava e le fetaui. A, e leai se mea e soli faavae, soli tulafono ae faapea mai e faaaoga pea. It never happens. Malo temokalasi uma lava o lo o taitaia i le amiotonu, e le tupu se mea faapea. Malie lava. E le tupu lava se mea faapea e soli faavae, e soli tulafono ae faaaoga pea. A, oka se le fetau. Ia, tailo i ai. O le fo o manatu na ona o lou au a ia ma lou tilotilo i ai. E le o talafeagai le mea o lo o faia nei e le tatou faigamalo i lalo le o le a foi i lalo le o le o le taitaiga foi lele a le faamasinoga faamasinoga foi lele o talosaga po o le faamasinoga foi maualuga a le tatou atunuu. E sau na manatu i ai Toleafoa i le taeao lenei aua lea ua amata ona lea ua amata ona faalauiloa ia foi ia le ia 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 le aano tonu lava o le tusi lea sa talanoa ai Tuilaepa a e le gata o le Aso Sa i ona tua atu ae pei o le Aso Sa foi lea na tea atu nei. Lea sa talanoa ai lava ia Tuilaepa i le i i i le i le vaega lea ma tusi ia. Ia a o lea o lo o a o lea o lo o loma nei ia faaiuga a faamasinoga i mataupu lava nei. A, i mataupu lava nei ia Toleafoa. Malo le saunoa i lau Afioga i le ataata o le Tisa. Na ia foi le faalogologo atu i tusi a si toeaina ua uma ona maea tapena. Ia, manaia foi ia o le tatou tusi sa faaaogaina i le malu taeao o lenei taeao lau Afioga i le ataata o le Tisa pe a na e maua mai. O tagata amio leaga ma le solitulafono, latou te faataatitia mailei e faaleaga ai isi tagata, a o tagata amiotonu, ia, latou te pesepese i le olioli. O lea lava e faufau mailei e si vaega sia. E tiga lava na toe tasisi ai latou i latou mailei, a o lea lava e faufau latou mailei. Ia, tatou pe tatou te toomaga lava i le Afioga Paia a le Atua, o i ina e aumai ai le tali. E le tali faaaliali mai le Atua pe sau faatagata se tali, e pe sau faatagata foi se malaia po o se manuia o le tali mai a le Atua i le oi o Lona nuu. Ia, o Tuilaepa, ia lea ua tatou faalogologo i lea sa ma lea sa, o se tagata e tele lona faatuatua i le Atua, Afioga a le Ataatanoa Tesa. O le tatou amiotonu foi, e le se amiotonu e atoatoa, a o la e silafia e le Atua, leaga e pau gofie lava le faatuatua o le tagata amiotonu, a la e silafia e le Atua, tatou te ino, ino i mea faaletonu. A. Ia, lea la ua ou faalogologo atu i lenei taeao, ia o la e sao le, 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 le autu o le tusi. E pei lava o le Minisita, o le a foi, o le Palemia, ia ma le Fofoga Fetalai, o laua lava ia e tatau ona tu malosi, fai le amiotonu, ma ia tutusa uma tagata uma, ia aemaise lava totonu o le Palemene. Po o le a lava ua saga tele ai foi lava tala i le fekefeke o Laauli ma, po o le a lava la le fia fetefete o Laauli, a o laua lava ia latou te faatoatoaina le fefete o Laauli, o laua ia. Aua o le isi o le Palemia e pule i le Palemene, ia a o le isi, ia o ai na te pulea uma, ia le Fofoga Fetalai na te pulea uma ia totonu o le Palemene ma totonu foi o le Maota Fono. Ia ae le mafai. O lea lava na tatou vaai foi i le amataga lava o le, o le, o le fono, ia o lea na tau tali atu ia le, le a foi le, le, le fetalaiga foi ia Lauofo po o le afioga foi o le Minisita o Anoamaa, ia a la na tatou vaai uma lava i le geno mai a Laauli i le Fofoga Fetalai, taofi, taofi. O a la ia ituaiga mea faapenei? Ia e fai atu lava e taofi, ma taofi mai lava e lenei Fofoga Fetalai vaivai tele. Ia e ui i lea lau ua faafetai lava i le i le Afioga i le Taitai Sili mo le tapenaina o le tusi, faailoa atili atu ia mea soli faavae po soli tulafono ia e fai. Manaia foi lau saunoaga lena. Ai na alu atu lea tamaloa o Sakiu e talepe le toafilemu o le matagofie o Samoa ua leva ona finau mai e tuaa ua ua mavae atu. Toleafoa. Malo. Malo, malo foi le faasoa. Ou te manatu foi lea ua tali ai Nuuu le tele o mea ia sa ou manatu ou te, ou te tautala ai. Aemaise foi ae talanoa se i tali atu lava ia le susuga ia Louis Andrews. Fai mai ia, ia Louis Andrews, faamolemole Toleafoa pe mafai ona faamalamalama mai ia vaalele ia ua alu atu i Samoa, pe o ai e ona vaalele i Samoa po o Australia please. Ia o le tali ia finale a lau susuga Lui ia e faaatoatoa mai pe a faapena foi e sau foi ia le le hero ia Lealailepule i luga o le tatou polokalame ia aemaise foi ia Atatanoa Tesa se taimi talanoa ia Atatanoa Tesa ia a o le tali lava ia Toleafoa o le vaalele lava ia o le vaalele a Ausetalia. Ia e lele atu foi tai pei foi o vaalele New Zealand ma, ma Fiti ma isi atunuu, e lele atu foi na le i Samoa. Ia o le, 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 le tali lena o lou fesili e avatu ia Toleafoa ma le isi mea i lau Susuga Lui, o le agaga lava lena e i ai, o le lele atu o le vaalele ia faapea lava lea o latou ia, ai o finau lo latou taumafaiga nei. O le mea moni lava pe fia vaalele e lele i Samoa, E tasi lava le faaupuga, e leai se vaalele a Samoa. Malie la. E leai se vaalele a Samoa e whina i ai, po o le mea na i ai, lea ua malamalama foi tatou, ia faatasi ai foi ma le, ma le matavasega le Susuga ia Louis Andrew. Ia, po o le a ituaiga vaalele, pe lele atu se vaalele mai Iraq, po o le a ituaiga vaalele lele i Samoa, e tasi lava le faaupuga, e leai se vaalele o Samoa. O le tali lena e whina i ai. Ne i mea ane te u faapea lau vaega lea o lele atu le vaalele, mai vaai ai i vaalele a le Malo lou uso, vaai, leai, leai. A ataata noa. Ia, e sao, e sao le si tama o Lui a Toleafoa a. Ia ma le faiaoga foi lea na alu atu ma ana foi atanoa ua le toe maua aso ia i tapenapenaga a nai faiaoga a. Ia, e iloa loa e le faiaoga o le popo lea o le a fai ai le, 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 aemaise lava ia lalo i vasega pito i lalo. Ia na alu atu lava lea, that's the coconut, that's the coconut, ah, se i tilotilo lelei lava ia, faapena la le isi faiaoga ataata noa, ah. Na alu atu loa lea ma lana fagu, ma lana fagu, e faapea loa, this is a bottle, ia, sau uma tama ia, that's a bottle, that's a bottle. Ia, tago fai mai, this is the pencil, ah, ua i luga le penikala, ia alu foi, that's a pencil, that's a pencil. Ia tago loa laia lea le, o le, o le faiaoga tuu loa le penitala i totonu o le bottle ae fai mai, who's in the bottle? Who's in the bottle? Ia, na ua. E faapena la vaalele ia e saunoa mai nei Andrew a. E po o le a lava le lele atu i Samoa, o lea vaa ma lea Who's on the plane? O le tali la le fesili ia Louis Andrew. Ia, aua tatou te popole, o a foi ni, o a foi ni faamatalaga faapea o le vaalele, aua ne i popole tatou, ia aua ne i aveese. Fai atu e omai se vaalele ae toe avatu. Aua ne i aveese le tatou faatuatua e finale le Atua e faamanatu le faigamalo lea, o latou o se faigamalo piopio ma le soli faavae ma le soli tulafono pei ona saunoa Atatanoa A lea na folafola e le Afioga i le Taitai Sili Toleafoa ma Atatanoa, but foi Andrew. O le taimi e toe o atu ai le HRPP, e toe avatu ai le HRPP le vaelele a Samoa. A na faapea la Andrew faapea o lea ua i ai le HRPP, ia e mautinoa e maua le tatou vaalele i le taimi lena. A o le taimi nei, ia po o a lava, po o a, e le gata foi i si ou uso ia, ia, ia Lui, a o tatou uma lava. Po o a le faulalai o vaalele e afe ma afe felelei Samoa, e tasi lava le faaupuga, E leai se vaalele a le tatou atunuu. Malie la. E le faapea la a lele au se vaalele, a, leaga, leaga e le taitai fesili ia, ia, ia Lui. O le ala na fesili ia Lui ona ai foi ua i ai ni faamatalaga foi lale. Lea la e fesili mai Lui lea ua tala atu ai faafaigofie, a, e leai se tatou vaalele. Pe lele atu foi se kafola, tasi lava le faaupuga, e leai se vaalele. Ioe. E leai se Kafola mai le sami. Leaga e kafola e ua lea. Ma le isi mea e nu, a, le isi mea lea, le, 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 i te tau foi na malamalama ai le atunuu. E le faapea a tele vaalele, a, ona pau ai lea i lalo o le pasese. Ioe. E leai, a. O le, o le, o le agaga lea na tau fai atu foi nane, ana faapea o la e i ai le tatou a vaalele, po o le mea lea na saunoa ai le Afioga i le Taitai Sili a Doctor Tuilaepa, ana fai o la e i ai le tatou vaalele, ia, atonu e le tele se tatou polofiti e maua, po o le a lava le tulaga, ae i ai le upu o la e pau, a Tanoa, pau. O le pau la le tatou vaalele, for example, a faapea e pau pa tatou o le pasese e tatau ona i ai e $900 Ausetalia, a, ona faapau lea e tatou i lalo i le $600 Ausetalia, a, a o le pasese lava ia e tatau lava ona $900 Ausetalia, a ua faapau e tatou i le 600 ona o le faamama avega i le tatou atunuu. E moi lava la la e, la e, la e pei o la e faaletonu, la e le o tele se tatou polofiki po o le mea ua leai se tatou polofiki, a o le auaunaga lena e avatu i ai, ona mai loa lea o vaalele mai Ausetalia ma isi atunuu, tilotilo mai le pau o tatou i lalo, faapea loa, ia, e leai la, tau ona aua. A, aisea? E gau ai latou pe a, pe a, pe a lele mai Samoa. A o le agaga lea e i ai nei, o le O le ofaina o le faamama avega i le atunuu, a, Malie lava. e lau ai o latou oloa i atunuu i fafo, ave ai isi mea, i le, i le agaga lena i ai a le Malo, a, ia maua le faamama avega la lea. Lea la ua oo i le taimi la nei, ua leai se tatou vaalele, ia ua pule lava vaalele ia i le latou tau, a. Aua e le faapea e pule atu tatou i tau o vaalele ia, e pule lava latou ia i le latou tau. Tele mea e pule i le latou tau, toe pule i le taimi o ai. Ona le maua loa lea o le service lea na manao ai tatou, o le faamama avega. Aua ana i ai le tatou vaalele, e tiga lava ona iloa e tatou e faale maua se polofiti, a la e maua le polofiti o le atunuu i isi mea, ae pau i lalo le tau o pasese. O le mea la lena e le i oo i ai polokiki o le tele o le aufasa ia, le malamalama i ni mea tau o le faapau i lalo o le fina lea o le tau o le soifuaga, ia faapena ona mafai e tatou ona tamamoe e fai a tatou faatau. E i ai vaitaimi e felelei ai tatou e o i Amerika ona ua pau pasese ona o le leai o tatou vaalele. Ia ona o tatou e loto leaga tagata, a, E ono tilotilo, lea la ua vaai nei i le mea o le leai o se vaalele, a, ia aua la ne i faaseseina tatou faapea o le tele o vaalele e lele atu i Samoa. Leai, o le tele o vaalele e atu e taufaotu pea Samoa. O le mea moni lava lena. Ioe, o le fia faitupe lava o lea atunuu e alu atu vaalele, se alu i Samoa, tele le tupe na i ai. A, ia ma atili pupu ai lava tatou taga ma safa ai le atunuu. Ona o le a? O le leai o se atamai po o se poto o i ai. E matua leai a e te gau i le isi pito, ae te manuia i le isi pito. A, e faamama avega. Tai pei la o le mea lea ua tupu mai nei a tanoa i tele o poloketi nei, a, ua uma ona faasilasila le Afioga ia Doctor Tuilaepa, afai la e manao e faapaee le isi pito, e aumai e fai le isi pito, a, ia, e fai faalelei. O le mea la lea ua tupu nei, Ua aumai tupe a le isi itu, fai i le isi itu. O le a le mea lea ua tupu nei? Ua leai se tupe. Ua le totogia le Lea la ua tau vaavaai nei le EPC i le ina ua ese ia fina le Tuilaepa ma le latou faigamalo, tele lava le profit sa i lalo o le EPC. A o le a le mea ua i ai nei? Leai se tupe. Lea foi ua tau toe tagi mai pe faafia le tatou power. O le mea lena e tatau ai ona manaia ia polokalame nei pe aumai ia ia le HRPP e faamalamalama, ia malamalama ai tatou i le mea lea e tupu i le tatou atunuu. Lea foi la le sau e fai nei le ia ia e fina le Mulipola Anarosa ia ma ana ma ana teuga tupe ma ana fika ia mea nei a e e e ese le polokiki ese le alofa a o le tatou atunuu a ae alofa i le atunuu tai pei o le mea lea e fai e Professor Afualo faamalamalama lelei nai tagata aua o le malamalama o tagata se pei o le laupepa le manao o tagata e faalelei se mea A, ae a faangomi ma le malamalama tagata, o le faigata foi lena. Lea la e i ai le tatou malu taeao i le taimi lenei, ona o le toatele o tagata ua maumea le aualii ia, a, ae safa lava tagata. Ona o le tulaga lena, pei la o le tali atu lena i le susuga ia Louis Andrews, manaia le fesili, ia, aua ne i popole. O a foi ni tala e fai atu foi lea faapea e a, onosai lava, e aumai lava le tatou polokalame ma faamatala le tatou polokalame, Ia, e leai se tatou vaalele, ma a faapea foi o le vaalele a Samoa foi, e leai. Pe tusi ai le igoa o Samoa, e leai lava se vaalele o Samoa. Po o le a le ituaiga lanu e vali ai le Virgin Blue lea, le Virgin lea a Australia, pe toe vali i le lanu pulu, e leai lava se vaalele o Samoa. Pei o le tulaga lena. O le isi tulaga la e pei ona e saunoa ai Atanoa, manaia tele le mataupu lea ua e aumaia, faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Atanoa, Ua faitau tausaga le tatalo a le Maota o Samoa, Viiga o le Atua ma tama ma tina matua i le mea lava lea, mea lava lea. Ae momoli le faafetai i le Atua, ua tali mai le Atua. Ioe, e leai se tatalo e le tali mai le Atua, e tali mai le Atua. O le tele o tatou talosaga ma le tatou naunauga i le malepe o le tatou Faavae, le soli Faavae, soli Tulafono, o le a le mea lau, a la lea ua tali mai le Atua? E tali mai le Atua faapea, e tali mai le Atua e ala mai i le Afioga i le Doctor ia Tuilaepa Ia faapena foi ia Doctor Afualo po o le Professor Afualo, o na e aumai ai le tali o le Atua, faamalamalama mai le atunuu. O le a la le mea e tupu? O le tele o taimi e faatatalanoa ai Tuilaepa i le tele o taimi ou te talanoa ai ia Doctor Tuilaepa, o lana tali lava lea mai ia te au, e faiaso le alii Toleafoa. Faiaso le alii. Faiaso le alii. O nei foi na faamalamalama ai se tasi foi o password i luga o le polokalame, o le TTT. Ioe. A na le taumafai Tuilaepa ma talitonu i ai, ioe, lea la ua faatali, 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 a la lea ua aumai le taimi. Taimi tonu lava lea ua e saunoa ai ae talanoa, ua tusi. Leaga e le faigofie le mea lea ae talanoa. E le faigofie se tusi faapea pe aemaise se tusi e tusi atu e Doctor Tuilaepa o ia sa i le faigamalo a le HRPP, o ia ua 23 tausaga o avea ma Palemia o le Malo o Samoa. O ia foi le Palemia na siitia mai le tulaga Samoa mai le atunuu matitiva elo sa i ai si o tatou atunuu. Lea la lea e pei e faauigasese e tagata, a o le faalagiga lena na faalagi ai atunuu ia matitiva, matitiva elo. Lea la na faamatala e Tuilaepa, e le o ni ana upu. O upu mai faaupuga o le tulaga o lo o i ai faatulagaga o faigamalo, o Malo o fina o le lalolagi. Lea la na siitia mai ai e le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa ia Samoa mai lalo i le vaega lea e tau o atunuu matitiva elo o le lalolagi, siitia mai le atunuu sili ona taulamua i le agai i luma o atunuu uma lava. Ioe. Lea la lea ua tatou i ai nei. Ae peitai ane, ua omai loa lea o le FAST ma latou faatautoga ia soli faavae, soli tulafono, ia sosoo atu ai ma le Afioga i le Faamasino Sili o Samoa, Susuga ia Satiu Pereira, sosoo mai ai ma sau, e tiga na finau atu le tatou Loia Sili sa i ai, ae fai lava le faaiuga, a, faaiuga lea e tau o le faaiuga tutasi e pule ai lava latou. A, lea la lea ua i ai le tatou manatu, sa tatou tuuavanoa i ai, sa tuuavanoa ai le HRPP ma Doctor Tuilaepa. O le a la le mea la ua tupu nei? Ua tuu atu lava le avanoa. O le mea la e tau o le taimi, a, o le taumafai a Tuilaepa ma le talitonu o Tuilaepa faatasi ma le HRPP ma tatou uma o lo o lagolagoina le amiotonu o le Atua, o le tatou talitonuga ma le tatou taumafaiga, lea na tatou faatali i se taimi e tali mai ai le Atua. E faafefea na tali mai le Atua? Ua le tali mai le Atua i faifeau, ua le tali mai le Atua i ni mea faapena, a ua tali mai le Atua i Lana Afioga Paia. Ua tali mai le Atua i ana auauna. Ioe, auauna la ia, e i ai le Afioga i le Professor Afualo, e i ai le Susuga ia Doctor Tuilaepa, lea la ua tali mai le Atua. O le a la le tali a le Atua? Tago e tusi se tusi, ave le tusi lea, ave i o i mea lea. Lea la ua tusi. E le faigofie le tusi e talanoa. Aisea? O lou tusiga o se mea faapenei, tusa ua e taua atu lava le tatou atunuu, a, a le a le tulaga lea Tuilaepa, e fai mai a faiaso le alii. Lona uiga, e le faigofie i Tuilaepa, aua e le o nisi la tagata, o aiga. O le tatou Malo, o le tatou atunuu. Ae a sau nei se tali, a, o le a la le tali e tatau ona... A sau le tali lea, e tatau lava ona tatou faaaloalo. Ioe. Leaga o le malelega lea a le Atua ua sau. Sa tatou faatali le malelega a le Atua e ala mai le Ao o le Malo o Samoa. Sa tatou faatali. Sa tele o taimi tatou te faatatalanoa ai ma tagata aloaia ma tagata atamamai o le atunuu, o le latou tali, o le ai le Ao o le Malo. O le a la le tali a le Atua? Ia, e leai. O le tali a le Atua, ua silasila mai foi le Atua i le tatou ao o le tatou Malo, ua fefe, ua fefe, fefe, ua palaai, fefe. Ioe, ua galo ia te ia aoaoga o le Tusi Paia na fai mai ai le tala foi lale ia ia Eseta, o ai na iloa o le a avea oe ma masiofo i aso faapenei. O ai na iloa o le a avea oe ma ao o le Malo i aso faapenei. And then ua oo mai le aso lenei, se mea matagofie la le sau o le malelega a le Atua e ala mai ia Samoa, e sau mai o i le mea na sau i le faakemokalasi, le mea lea o le a tusi ai nei le ave le tusi. Se mea matagofie le faafofogaaga o aiga. A lea ua pine faamau le saunoaga a le afioaga Sasiga lea na faia Laauli. Laauli! Foa. Tulou, tulou lava. Ia, tulou lava ua ou lave fau lava o e saunoa. A o oe lea Rams Kolio po o Rams ai ea. Ia, e le, e le fia aai ia le alo o Toleafoa. Toleafoa ma ona alo e mautu uma o latou, a latou, lo latou aiga. Ae alu oe e alu e faamautu pe i ai sau, sau mea mautu. Alu oe e alu e fafaga pe i ai sau fanau pe leai. Ui e te fia kama mamafa mai e te le iloa Toleafoa. Lea ou te tautala atu ia oe Rams Moikio, e le fia aai ia, ia alo o Toleafoa, ma e le fia taumamafa foi ia alo o Toleafoa. Ae alu loa e sulu lou ulu i le fale uila lea o le a avatu i ai oe. Ia, onosai ai nuu, ioe, ua fai outou ma faalavelave a o lea e faamatala le mataupu ogaoga. Ia, o le, o le uso lea na i ai, ia, ou te faamagalo atu ia te oe uso. Ia, masalo ua lava au faaupuga e tau mai ai e te le malamalama ia Toleafoa, faafetai lava. O le uiga la o lau faamatalaga a Fina lea a talatalanoa i mea nei, o le tali mai le Atua. A, lea na tatou talatalanoa i Fina le i le faa, tatou talanoa faaperofeta i mea faapenei. O le tali a le Atua, Sa tatou manatu uma e ui mai i le ao o le Malo, ia, pe ui mai i taitai o le Ekalesia. A, o tatou na manatu o lo o tatia, o le ao o le tatou Malo, o le faauluuluga lena o tagata uma lava Samoa, o tatou. A, sa tatou faatalitali i mea ia e lua, o le atunuu o le auauna a le Atua. O le a le mea ua tupu mai? Ioe, ua o taitai o le tatou fuina lea a Ekalesia, lagolago le soli faavae, soli tulafono. A, lea ua tatou iloa lelei ma le mautinoa lena mea, pe a fua atu i le taitai o le Ekalesia Katoliko, le Akikopo, a, faatoa manino lava lona faia o se tala sese ma se faaupuga sese e faaleagaina ai mafaufau o tagata Katoliko ia Tuilaepa. Lea la lea ua maua le mea ua latou mananao ai, o le a? Ua tulai mai le FAST i le latou tau faasese e ala i le tusi lea na, na ia fai mai na tusi e Tuilaepa. Lea ua uma faamalamalama e Tuilaepa, a o se faataitaiga atanoa. Tatou oo mai i le Ekalesia EFKS. O le a le mea na fai e le Ekalesia EFKS? Ua le totogia o latou tax. Ua le totogia latou tax ona faaavaga atu lea ma faaavanoa le latou TV e promote mai ai Laauli Pepelo ma le, ma le FAST. Aisea? Ona e naunau i le faigamalo soli faavae, soli tulafono. Le uiga la o lau faamatalaga a Tanoa, lea la lea ua tatou vaavaai ai nei, ua saunoa mai le afioaga Sasina i le latou sui le susuga ia Laauli, fai faalelei le Malo. Tuu lau uita ia Tuilaepa, fai faalelei. O le a le mea e tau mai i ina? La e iloa lelei e tagata o le, o le nuu ma le afioaga le leaga o le Malo. E le o lelei na fai le Malo. Le a le fai atu le latou sui, a, fai faalelei le Malo. Le a le tulaga lea ua i nei? Ua fail taitai o le Ekalesia. Taitai la ia Ekalesia na naunau i le Malo lea, Malo soli faavae, soli tulafono. Sa tatou manatu la tatou, afai ua fail taitai o le Ekalesia, fail ia latou TV ia na faasalalau mai, ua lava evidence na e prove atu ai le atunuu le mea na faia e taitai nei. Ioe, a tatala le tofa taitai, manuia le atunuu. O le a le mea nei? O le tofa le alofa lea ua tatala, lea ua safa le tatou atunuu. Toe foi le ao o le Malo. Lea e foi atu le tatou ao o le Malo, ua tatou faatali. Ioe, fai mai le upu finale, tolo tolo, tolo tolo, tolo tolo lava. Ioe, e i ai le upu faa-Samoa foi nale, o le malaga faiaga e timuia. Ia lea ua timuia. Ioe, o le faiaga o le tatou Ao o le Malo, e silafia lelei e le Ao o le Malo, o ia o le Ao o le Malo o Samoa. Ua feio le, le itu faaleagaga, ua feio o tatou taitai. Tuu mai loa i taitai faaleaganuu, le Ao o le Malo, o le a le tulaga lea ua i ai nei? Ua le mafai. E i ai le, e i ai le mea foi nei, o le, le sa tupu ia Sakaria, ua gugu Sakaria. Toatele tagata faapenei a talanoa e le o faaalia te musu faamatala, na tautala tautala te ua gugu e ma le taimi ua gugu. Gugu aisea? Ona o le mea na ia o mea faapenei lala atu iloa le mea e tatau ona fai, ae le tautala. Lea la ua tatou vaavaai nei i le ao o le tatou Malo, ia ua pasi le taimi. Faatali, faatali, ia lea la ua aumai le malelega a le Atua, Tuilaepa, tusi le tusi, ave, ioe. A tusi le tusi lea, ave o, ae a tali mai loa o, aua e le, e leai se mea a le, a le, a le Malo Aufaatasi ia ma, ma le mea lea e ave ai le tusi a Tuilaepa, o faapea ua i ai se latou sootaga ma Samoa foi lea faapea, pau lava le mea na tilotilo mai loa tama ia sasao, o latou ia e ona le faatemokalasi, Tilotilo mai loa i le mea lea ua tupu, ia o na la, o le luma o Salevalasi e le toe uma. A, se Malo soli faavae, soli tulafono. A o le mea e faafetai ai, e le nofonofo tagata o le atunuu, pei o tatou, e le o nofonofo. O le gata i le tatalo i le Atua, o le fai o le tatou polokalame, tuufaatasi o tatou loto, tama ma tina matua, e ui lava ina le maua mai latou leo ia Toleafoa, a ua lava lea le leo o Toleafoa e momoli atu ai. La la e momoli, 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 a tali lea? O le tali lea la aumai. A mai nei la le tali lena, o le a la? Ia, lea ua tatou iloa na saunoa se tasi o polokalame manino. Sa ou tusia lelei anapo ia le video se tasi o polokalame, na manino lelei fai mai le tala a le fai polokalame lea, seiloga e faipuipui se isi o le faigamalo a le HRPP ma, ma, ma Tuilaepa, faatoa saogalemu le FAST. Ioe, ioe. Faalogo, faalogo i faaupuga na fai. Ah. Na fai la faaupuga ia i le, i le, i le amataga mai ina faatoa tulai mai le FAST. Fai mai seiloga lava e falepuipui. O le aim o lenei faasalalau, fai mai seiloga e falepuipui Tuilaepa ma se isi o le Vaega Faaupufai o le HRPP, tuaa saogalemu le Malo. Ioe. Ia, pa, ua lelei, ua lelei, manaia, manaia ou saunoaga, lea la na ou tusi anapo, lea foi ua faamauina i luga o le video, lea foi ia te au le video. E faatalitali po o ai e muamua falepuipui. Ioe. Ia ma le faaupuga, e o uma i o i Taugamalala. Mea la lea, lea ou te fai atu whina lea ata tanoa, vaai po o ai e ata muamua, a o ai e tagi mulimuli. A, i faaupuga faamaualuluga na fai a Tuilaepa ua ave ai o tatou fanua, faaupuga faamaualuluga e faaleaga ai le fanau a Tuilaepa, lea, lea foi la ua sau ia lea faaupuga o lea foi ia uso na fai mai, fai mai e mativa lau fanau, sole. Ae vaai a Toleafoa, ua e vaai foi i fanau a Toleafoa. Ioe. Ma mea o faamatalaga sona talafo, a. Ae manaia la, a, e manaia la e pe a faapea i ai. A mai la aua e manaia foi lou ave e Laauli, e afina le Tuilaepa ia Laauli i le faamasinoga. Manaia foi si uso na e ave e Toleafoa e sau e vaai mai po o a le, po o le a le mativa le, Ioe. Mea lea lea, aua le, aua tou te taaalo leaga, taaalo luga laina, ae pei o se tala lena a Tatanoa. O le malelega lea ua aumai, tusi le malelega, ave i o, a aumai loa le tali, ia o le tali lena. Ioe. Lea la ua tatou iloa nei, o Samoa, o le tatou Palemia mai le talafaasolopito o le tatou atunuu, o le tatou Palemia lea ua i ai nei, o le a tu i luma o le Faamasinoga. Tu i luma o le Faamasinoga e tasi lava o le soli faavae, soli tulafono. Malo, Atanoa, ia e i ai se isi au mataupu pe te toe fia saunoa atili i lea mataupu na e aumaia? Ia, faafetai lava Ainuu le tulaga lea pei ona saunoa Toleafoa i lenei taeao. Ia, e pei e tasi lena mataupu foi lele o le, o le a ou talanoa pea na ma avatu pea e faamataupu foi lele i luga o le tatou Tala Fou, ona e umi ia le, ia le, ia le a foi, ia le tusi foi lea, ma e tele foi vaega taua o lo o i ai. E tatau lava ona malamalama ai foi ia le, ia le a foi, ia le, ia le tatou atunuu i le tele o atugaluga lea o lo o i ai ia le, ia le, le susuga ia Tuilaepa ma mataupu solitulafono. Lea la na sao ai ia le faaiuga a le Faamasinoga, e soli faavae, toe soli tulafono, a o le tele o le faaletonu, o le fai mai lea, po o le faapea mai, faaaoga pea, faaaoga loa. A, e o tulaga lena, a, tulaga lava lena lea o lo o i ai. Lea la ua tatou tilotilo nei la, ia i tele o gaoioiga na fai foi lele, ma o le a maua lava foi lele i le faagasologa foi o tatou tala fou mai lea aso mai lea aso, ia le a le otootoina atu o nisi o mataupu a o lo o i ai i le tusi lea a Tuilaepa lea ua lo ua ave atu nei ia agai i le ofisa foi lea o le Failautusi o Malo o le Taupulega. Ia e le gata foi lea, ia o le ofisa o Taitai o Malo o le Taupulega. A, Malie lava. O lona uiga, tilotilo i ai ma faitau ai pea i le tele o ma o le a avea foi o se aoaoga a mo nā foi taitai o, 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 o taitai o Malo o le Taupulega a i mea faapenei e tulai mai, i mea faapenei e le i tulai mai. O au a ia, ou te nofo au ia ma ou mafaufau foi lele i le, a, i le, i le ogaoga ma le tele o, o, o nei ituaiga mataupu, a, ae ou te faafetai lava au ia sa lelei lava foi ma, ma foi ma faatauteia lelei, aua i lou lava lagona i ai, e tele feeseeseaiga, tele ni misa e ono tulai mai i mataupu faapenei, i mataupu faapenei. Ia o au ia, ia faafetai lava au ia i le Atua, faafetai foi i le finagalo o le toatele o tagata o le tatou atunuu, ia na o le felafoai lava o faamatalaga ma mea la i luga o upega tafailagi, o luga o le leitio, o le TV, ma le newspaper. Ia, a o lea lava o lo o toafilemu lava ia si o tatou atunuu ae nuu i lenei foi taeao. Mo i lenei atanoa se i tali atu lava le susuga ia John Mesake. O John Mesake, lea fai mai lana manatu, e manaomia, fai mai John Mesake HRPP not need a new leader Papa Stui. Is doing a good job, le tali na miti. Fai mai le tala John Mesake, fai mai HRPP needs a new leader. O le mea e fia faamalamalama atu i lau susuga John, e masalo o le mea lena o lo o faaaoga e le Vaega Faaupufai a le FAST, o se latou mailei pe o le latou mea lea na fai ia Fonotoe. Le mea lea na fai e le FAST ia Fonotoe, o le tausuega o se auala e talepe ai le afina le HRPP. Ua ua fiu e saili se auala e talepe ai, e mausali ma mauaa tagata atamai o le HRPP. Lea la na fai ai loa lea e le FAST ni auala, lea la ua latou nofo ai ma tofi Fonotoe avea ma taitai i totonu o le Palemene, taitai lea o le vaega a le HRPP po o le vaega lea a matou e ona le polokalame lenei, lea matou te talatalanoa atu. O le latou aikia la lea ua malamalama nei, ua latou soliga foi le Faavae ma le Tulafono, i le latou le tofiaina ia se taitai o se isi itu. Ioe. O mea uma na lea e ave i tusi a Tuilaepa lea e ave. O le isi mea ia e malamalama lelei John, ia malamalama lelei uiga o faamatalaga ma uiga o upu. O Toleafoa lea e talatalanoa ma Tuilaepa i taimi uma lava pe a oo i le taimi o le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Na ou fesili ia Tuilaepa i tulaga uma lea tou te fai mai ai, lea na tali mai ai Tuilaepa, e le mafai ona ou alu ese seiloga e faamama mea nei. Aua a ou alu ese ae le o faamamaina mea nei, ia, lona uiga o se, o se, o se mea e le fetaui lea ma le, ma le amiotonu o le Atua. O lea la e taumafai Tuilaepa ia faasao mea nei ma faamama mea nei o le soli faavae, soli tulafono. E taumafai Tuilaepa e faamama le igoa o nai ona, nai ona alo. A faapea la John Mesake e i ai sau fanau, tulou, ae alu atu se isi faaleaga lou fanau pei o le mea lea na fai e Laauli ia Tuilaepa. Le a la sou manatu? E te manao e tuu ai pea e alu faapena? E faapena le agaga o le Afioga i le Taitai Sili. E le aoga mo ia. O lana tala lea e fai mai, e le aoga mo ia. E aoga mo le lumanai o le atunuu. Lea la lea, ua tatou iloa o Tuilaepa ua oo i luga o le tulaga foi lea ua matua. Ae vaai e iloa le matua o Tuilaepa e fai le maka a Toleafoa, e le o se maka a le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa. Aisea? E tau mai ai o lo o i ai le feau o le Atua, e le pule se isi i le tulaga lena. Mea lea lau Susuga John Mesake, o lea ua atagia mai i, tai pei o le mea lea na tupu nai le, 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 i totonu o le Palemene, ua tofi e le, e le vaega lea ia Fonotoe. Ioe. A o le mea e laki ai, o Fonotoe se tagata atamai. O lea la ua tupu mai nei le faamoemoe nei, ua taumafai e control ma kalepe le HRPP ona ia musu lava ia i ai se avanoa Tuilaepa e faasao ai mea nei. Ia mea la lea, e fiu outou e talepe le Atua ma talepe le amiotonu o le Atua, a o le mea ou te alofa ai, tasi lava le kalepega a le Atua, tou malepelepe. Mea la lea, o le tali atu lena i lau susuga John Mesake, masalo e te le o malamalama i faavae o le HRPP ma tulaga uma na. Ana o oe i se HRPP ua e malamalama. Mea la lea, o tatou foi ia le i ai latou manatu faapena, e manao, o le auala lena a le FAST ua fai ifo le mea, ia ua atili ifi ia Fonotoe. Ua le, ua atili ai na malepelepe ia Fonotoe i totonu o le fonotaga. Ia o le laau na fao e Namanu, e toe tautau ai a Namanu. Ia lea la la ua tatou vaavaai nei, tatou onosai. Tatou onosai. Mea la lea e outou uma i ni mafaufauga faapena e manaomia. Lea foi ua talanoa foi le free amico lea o lea na i ai nei. O le a le mea na tupu? Ia lea na o atu nei fai mai ua faamavae. Ae atu toe finau ma fai mai ua E le i faamavae. E le i faamavae. Ioe. Mea tonu lava la na i ai. Malo, malo le tatou tali atu lena mo le susuga ia John. E manuia lou aso John Mesake, tai lava mo le fesili. Ataata Noa. Ia, Ia, malo, faafetai le toe, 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 toe tasi lava lau faaopoopo lea, ou te iloa foi ua, ua tatau na, na, toe tasi lava leu, ia, ia lau mataupu lenei. O le, ou te nofonofo lava ma ou mafaufau i le, i le tele o tagata ia o lo o komeni mai ia lau Afioga Toleafoa. E leai ma se manatu foi lea o se i tilotilo faitau ma faalogo i issues lea o lo o tutupu. A o le tele lena e i ai lau faalogo atu a na o le faalogo mai a le komeni lea i po o le talanoaga lea ua alu atu i, alu loa fai mai, fai mai le le a ma le a ma le a ma le le mafaufau. A, aua o le, ia, aua ia o le tulaga tonu lava lea ou te faaigoaina, o le leai o se, e leai ma se anoano i le tatou atunuu. A, leai ma se anoano foi lele, e fai mai lava le faamatalaga foi lea. A, ae le faapea o faapea atu ia, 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 le, ia le polokalame foi lele, a ma, ma ia, ia outou na pau lava lea, o le fetagofi aveese o outou ona ua fai lava sina le mafaufau tele, se vaeane foi le faafofoga mai a le tatou atunuu o latou manatu faaalia mai i le polokalame, a o lea o lo o taumafai e faasaosao atu ma faatonutonu atu i lo matou lava lagona ia, ia le mea e tatau ona i ai. A, aua leaga lea tatou te tilotilo Toleafoa, a, sole matua tele lava le faaletonu lea ua tupu, lea e tupu i le tatou atunuu. Ona o isi tagata e matua le iloa le issue la e talanoa ai, o le isi tagata na o sina tamai iloa lava, o le isi tagata, ia, a, e la e tele le iloa, ia a o le faalavelave lena, e fiafia lava ia e fai le mea le tonu ma le mea le sao. Ia, ae o le, ia, o le, o le, o le, o le faatulagana atuga lena o le, o le tulaga lea o lo o i ai. A o le a faaauauau pea ona tatou talanoa i le tusi lea a, a Tuilaepa, lea ua avatu nei foi lea i le Ofisa o Failautusi, ia o Malo o le Taupulega. E lelei lena e mafai foi ona tilotilo i ai latou, ia ma tau maua mai ai so latou finagalo i tulaga lea o lo o tutupu nei i totonu o le tatou atunuu. E, ma e tatau lava foi ona fai i ai se fuafuaga, ae tele lava mea o lo o i ai. Ae talosia ia maua pea le, maua pea le avanoa e mafai ai ona tatou talanoa Toleafoa. Malo, a Taatanoa, ia, e, ou te faafetai foi i lau, lau faamalosiau. Ia, ae ou te talitonu, se ua matua fiu lava le vaega lea i le tatou polokalame. Ua fiu e aumai o latou manatu, ua fiu e aumai a latou palauvale, o latou upu masoa, o latou a pepelo ma e fiu e vaai mai a, o na Toleafoa ia ma Ataatanoa ma Ainuu, ia o ai ia puaa elo e omai e taofiofi mea ia tatou te finauina mo le manuia lautele o si o tatou atunuu. E ma manuia atu ai ma ia puaa. E nuu, se pina lea, o faalogo saunoaga i nuu, fai mai, e manuia atu ma ia puaa lona uiga, fai le tatou galuega, faamanuia atu i puaa. Tatou faamanuia atu i ai. E eseese la lou ita i puaa, a laua mai nai puaa, ae ua le faamanuia atu i puaa. O a uma puaa o lo o mai luga o le Maota o Samoa, viiga le Atua, ia faamanuia atu ai Atatanoa ma Faka, ia lea ua tele lava puaa o lau pa. Ia, o le isi lava mataupu lau Afioga i le Ataatanoa e fia faasao i le toatele o le mamalu o le atunuu le e le fia Palemia Tuilaepa. Tau sao atu lava le tala lena. Ia, ua, ua fia tausaga o tulai mai tofi Palemia, ia, a o lea e sao le saunoaga a le Afioga i le, i le, ia Tapaau Faasisina. Ia, o le a tatou nofo lava ma lenei faamatalaga na fai e Satiu, e ui ina soli faavae, soli tulafono ae faaaoga, o a ia ituaiga faamasinoga faavavalevale faapea? Kou te fiafia la e faalogologo ai. Mea la na o lea e manao le Afioga i le Taitai Sili e faasao. A solitulafono, ave faafalepuipui. Ia o fea ni tagata solitulafono e falepuipui, a o fea ia le au solitulafono e le faafalepuipuiina? Mea na faamolemole le mamalu o le atunuu, se i tatou tau i le taua sao, ae soia ia tatou te tau faavalevalea ma le tatili ai ni tou faavalevalea. Ae Atanoa, aumai ia tatou tala fou atu ai na ou alu e te babysitter. Leai, ae susu oe, susu lau Afioga i le Tamaitai Maota, ae tuu le polokalame o lea e fia faamalamalama le tele o isu. Faafetai tele lava Samuelu Tupou, ia aemaise foi le mamalu o le atunuu le faamalosiau mai, leai o lo o lava lava le toovae, ia ae faamalulu atu lava i le gagana, e tatau foi ona faasao. Ia o le a saga fai ai i fea nei, nei puaa? Pei o le tulaga lea e saunoa ai Nuuu, a, E tau foi mai nuu le ivi ma nei tagata. A, ia lea ua e molimauina Atatanoa, aua ou te le vaai i tusitusiga i luga o le Facebook, lea la ua e vaai atu i le tele o le faaletonu lea i luga o le Facebook, a, ia le ala foi lea e tatou te vaavaai ai i le tele o le tau faaleaga. Ia aemaise manaia foi le saunoaga a Ainuu, ioe, pau la le mea la e misi e Niu, e fai mai e, i, i, i faamanuia atu i nei puaa, a, ia ae le fai faalelei, aua o au ia o lo o faamanuia atu lava i puaa uma ia mai e faamanuia atu tele foi ia manuia tou aso, a, ia ma sao le pa tou te o ai, tou te o i le pa FK. O le pa tou te iloa e mafai ai ona faataele faalelei outou au faafofoga le mamalu o le atunuu. A lelei a talanoa, ia ma ia tatou tala fou ma tatou taumavae foi mo lenei aso. Malo faafetai, ia, o tala fou o lenei taeao, o ina atu lea i le lagolago mai o le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, ia ma Fafagu a Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O tala fou o lenei taeao. O le tusi a Tuilaepa Sailele Malielegaoi lea ua ave nei i le Failautusi o Malo o le Taupulega a Peretania, ua ia taua ai le matua'i solia e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi tulaga aloaia ma alafua lelei faatino i faigamalo faatemokarasi pei ona taitaiina ai Malo o le Taupulega a Peretania. O se tasi lea o manatu autū na faaalia e le Taitai o lo o faamalolo le tumau mo le 30 masina Tuilaepa Sailele Malielegaoi i lana tusi i le Ofisa o le Failautusi o Malo o le Taupulega. I lea lava foi tusi o lo o faaalia ai sona taofi o le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa, Lio Taeu Masepau, ua le faia ma faataunuu le a le le faatuaoia foi o ona tiute o le Fofoga Fetalai, ma ua ia solia ma oia ai tulaga lelei faatemokalasi o lo o tausisia e Malo uma o le Taupulega. O le isi mataupu na lagaina e Tuilaepa i le Ofisa o Malo o le Taupulega, pe e i ai se aiatatau o le Fofoga Fetalai na te faia ai se faaiuga na te lē faatautoina ni sui faipule o le HRPP ua faamaonia e ala i le faaiuga o latou itumalo ua tofia e avea ma faipule, ae faapea mai e mafua ona e le o amanaiaina e nei sui o le HRPP le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Na fai le faaiuga a le Faamasinoga o Talosaga a Samoa e le o i ai i le Fofoga Fetalai o le Palemene a Samoa se pule e lē faatautoina ai ia ni faipule ua ma ua maea ona tofiaina. O lea faaiuga na faatoa faatautoina ai loa faipule o le HRPP i le aso 17 o Setema 2021. O le isi foi faasea a Tuilaepa faasaga i le Fofoga Fetalai, o le lē faatautoina a o le isi sui faipule o le HRPP, le Afioga ia Aliimalemanu Alofa Tuuau, peitai, na faia le faaiuga a le Faamasinoga Talosaga i le aso 10 o Tesema 2021 e faatali le faatautoina o Aliimalemanu ma Faagasealii se i uma faiga palota laiti ona faatoa faatauto ai lea. Na tatalo Tuilaepa ma faaalia i le Ofisa o le Failautusi o Malo o le Taupulega, kopi i le Ofisa o Faauluuluga o Malo o le Taupulega, o vaega uma nei ua faailoa manino ai gaoioiga na faia po o le lē faia foi ua taofia ai le aiatatau o tagata palota o itumalo i so latou leo i faiga upufai a Samoa ma lona Faavae. O le a faaauau pea ona otooto atu e Talafou nisi o vaega taua o le tusi a Tuilaepa i Talafou o i luma atu. Ua faatautoina e le Afioga Lesatele Rapi Vaai ina ia totogi atu po ua faatonuina e le Afioga Lesatele Rapi Vaai ina ia totogi atu se tupe e $626,000 a $112 i le tinā iā Aiga Emosi ona o aafiaga o lea tinā i le ave faamalosi o lona fanua umia saoloto ma nisi tuuaiga. Na faaalia e le Afioga i le Faamasino e lē taliaina e le atunuu lenei o Samoa le aveesea faamalosi ne auala soona fai mea totino aemaise lava o ni tagata e lē taualoa. O le avea faamalosi e le Faletupe o le ANZ o le fasifanua kuata eka o Aiga Emosi ina ua le totogia se aitalafu na faamau i lea fanua e le alotama o Aiga Emosi na fai ai le faaunigatupe ae le i maea ona totogi ma se'i ai loa ma le fanua. Na ave i le faletupe le fanua ma faatauese atu e toe faaola ai le latou tupe na ave e $20,000 ma ave ai loa e le aiga o Aiga Emosi ma lana loia le tamaitai ia Carol Ruby Drake lea mataupu i le faamasinoga. E manatu foi ia le Afioga Lesatele o gaoioiga a le faletupe le ANZ e tāmau pea i lona sao ae le faia ni auala anoanoa e tau faamāmā avega ai i le mafatiaga o le tinā iā Aiga Emosi. O le isi lea itu ua atili ai ona mafatū le avega sa tauave e lea tinā. Ua faasaoloto ai nei e le Faamasinoga Maualuga le alii o Steve faatasi o Aele ma Auala i le maliu ai o Sauaga Iese, 44 tausaga, i le tausaga e 2016. O Steve faatasi na molia i tuuaiga o ia lea na maliu ai Sauaga ma sa taofia ai pea o ia i le vaavaaiga a leoleo. O le aso 20 o le masina nei na toe faatulaga ai le mataupu e faaauau ai suesuega ae peitai na tulai le itu a leoleo ma logoina le faamasinoga mamalu e toe faaui i tua le mataupu ona ua malaga uma i atunuu i fafo a latou molimau ma tatau ai lea na tatau ai ona tulai i lea mataupu. Sa fagauleamalie le afioga i le faamasino o lea ua 7 tausaga o faataavale pea le mataupu a o lea ua toe valaau ane ua le avanoa mai ia o latou molimau. O le tala faaiu o le aso 20 o le masina fou o Aperila o le a toe faaauau ai le fofogaina e le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu le mataupu lea ua ave ai e le Fofoga Fetalai a Lio Taeu Masepau le mataupu o le faamavaega a faipule e toatolu o le HRPP lea na faamavae mai le latou Vaega Faaupufai. O ia faipule o Mauu Siaosi Puepue Mai, Itumalo Vaa o Fonoti, Ale Vena Ale, le Itumalo Faleata 4, ma Tuuu Anasii o le Itumalo Faapalota o Siumu. O le Tulafono o i ai nei a faamavae le faipule mai lona nofoa e toe fai pe toe foi e fai lana faiga palota laitiiti, ae lea ua toe ave e le Fofoga Fetalai ia le mataupu mo le faauigaina o le Tulafono. O tala na o lenei foi aso, faafetai le faafogafoga mai i le tatou atunuu. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Talatalanoa, aemaise foi le aumaiga o tatou tala fou, faafofogaaga foi o tama ma tina i le tatou polokalame. Ia, lea lea e le i leva ona tuumuli atu le tamaitai foi lena le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu. Ia, ua tuumuli atu foi e i ai foi ia tulaga le maalofia. Ia, faamanuia le Atua i foi lena le Ainuu ia ma lona foi aso. Ae lea la ua tuu mai le avanoa, a, e se i toe talanoa ai tama sasao ia, a, Atatanoa ma Toleafoa, e tau fa, aua ia, ia Ainuu, ia ua uma le tatou polokalame, peitai ane lea ua tuumuli atu, ia e talosaga mai ia te au, faauma le tatou polokalame ma le Afioga i le Atatanoa Tesa, aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O le mea lea e fai atu ai lau tala Atatanoa, lea toeitiiti uma le ta polokalame, O le tulaga lea, e lelei foi lea mo le tatou, aemaise foi tatou ia o le HRPP, tatou ia le au faalogologo. Ua tatou faalogologo pea ma tatou faalogologo pea ma tatou faalogologo pea i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, ua aumai ai le agaga ma le moni ma le faamaoni, lea la ua mausali ai le tatou mafutaga. O tatou uma lava o lo o faalogologo i lenei polokalame, o lo o i ai foi le au fasa ia e faalogologo i le tatou polokalame ae talanoa. Toatele foi le au fasa ia i inei. Ae o le lelei o le mea lea, ona o au lea ma te talanoa ma le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa i le tele o taimi, faapena foi le Afioga i le Professor ia Afualo. O le mea moni lava ma le faamaoni, ioe, ou te taliina uma lava fesili, fesili ia e fai mai e against mai le HRPP. Ou te taliina uma lava latou fesili ma latou, pei la o le mea lea na tali mai foi ia, lea foi na faasoa mai ai foi ia nisi foi o uso, a, foi nale i le, ia, susuga ia John, ia na faasoa mai, ia, la e lava e sao lava le fesili a John, ae tatau ona tali. Aisea? O le aoga lena o mea nei o polokalame a talanoa. O le aoga lena o le faatatalanoaga. E leai se isi e finale e malamalama ia Doctor Tuilaepa, e malamalama pei o tatou lea e faatalatalanoaina Doctor Tuilaepa ma ave ai tatou fesili. O le ala foi lena a ou faalogo atu aumai latou ni fesili o le FASA ma latou mea faapena tau faaleaga o lo o fai, e ao lava i le tatou Maota o Samoa Viiga o le Atua ma faamalamalama atu. A, faamalaga o isi FASA o la e o pogisa, a o isi FASA o la e totogi, a o isi FASA e valea, e ai valea. O isi FASA ua masani lava latou ia i le mea lea o le faaleaga. A, e le avea la mea na ma mea la te i ai ua maimau atu agaga o le toatele o tagata latou te lagonaina le amiotonu o le Atua lea sa faavae mai le HRPP le tatou le tatou Malo, aemaise foi le Afioga ia, le ala na taua ia Tuilaepa o le Taitai Sili a Tatanoa, e leai se isi taitai i totonu o Samoa e maua e ia le umi a o saofai i le Afioga i le Taitai Sili i le tofi Palemia. Lua, aisea mea lea na umi na saofai? O se tagata ua umi na saofai, ua faatuatuaina, ua ave i ai le faatuatuaga o se Vaega Faaupufai. Lea la ua tatou vaavaai nei i totonu o le HRPP, o le tele ia o lauia po o le tele ia o tagata atamamai i totonu o le HRPP. Lea foi la lea e vaai atu nei, e le gaoia lava aisea, e i ai lava lona taimi. O le taimi o Tuilaepa, o le taimi lena a le Atua. O le taimi lena e faamauina ai mo le agai i luma o le tala faasolopito. Lea la ua tatou vaavaai uma i mea ia na tatou talatalanoa ma le Afioga i le Taitai Sili o Tuilaepa, o mea nei o fanua. O le a la le sao o le news lena i le aiga lea o Emosi faamolemole lava a Tatanoa? E le mafai e le bank ona ave le fanua, se faamolemole a Tatanoa. O le, o le, o tulaga tonu lava Toleafoa o le, o le mataupu lea. E tulai mai, ina tulai mai foi lele, o le, o le manatu o le Afioga i le, i le Alii Faamasino, le Afioga ia a Lesatele, a, o le, o le tulaga foi lele, e tatau i le, i le, foi i le faletupe, a, ona fai ni auala foi lele e fautuaina ai ia si nei a, tinā ia ma si ona, ma si ona toalua, a, aua e pei o le, o le fasi fanua o le, o le tinā lea ma lona toalua, a, ua taeka, a, sa ua leva ona i ai. Ia peitai ane, na manao la le atalii matua o le, o le a foi o le, le fanau o le, a le loomatua ma le toeaina, a, manao le atalii foi lele faaaoga le fasi fanua e guarantee ai ia le la faaunegatupe foi lele po o se la loan i le, i le faletupe lea o le ANZ, a. Ia peitai ane, na alu alu lava faaletonu, a, faaletonu ia le totogiina. E le, o le tulaga la, e sa tatau lelei ona i ai se tagata faufautua foi lele mai le, mai le, mai le faletupe e faaauau pea fesootaiga, a. Aua o le mea na tupu foi lele, na uma ona fai le, totogi le 20,000 lea, oso loa toe fai le isi 30,000, a o le taimi la lena, ua na faifai maliu ia le, ia le tama, le, le toalua foi lele, o ai foi o, o le tinā ia Aiga, a, Aiga Emosi. Faifai la maliu le toeaina, maliu loa le toeaina, a e, na, na maliu le toeaina, o la ua na iloa ua i ai le faaletonu, a, ona ua nofo ia, ia lana fanau, a, lona atalii lea ma lona toalua, a ua nofo foi lele ma, e le i, e le i uma le isi loan toe fai le isi loan. Ae manatua, e tasi lava le ioga lea na ave e le toeaina aua ua maliu. A, tasi le ioega a le toeaina, a o le loomatua e le o, e le o manao i ai. A, e le o manao i ai mai ia i le amataga. A, e le i manao ai la ia, ia le loomatua, a o le toeaina ia la foi e alofa ia i si ona atalii. A, lea na tatala ai le faiga o le loan. Ae peitai la, e, e faaaoga ai le fanua lea guarantee ai, peitai la, ia ua tele mea e fai a, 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 le, tam, a le alii lea ma lona atalii, ma lona toalua, a, e ngā lea ua faaauau ai pea ona, ona fai a la loan foi lele i le, i le a foi i le, i le fanua lava lea e tasi, ma fetagofi ai lava ia le, ia le, ia le faletupe latou ma faaaoga pea o le collateral lea foi lele a foi e faaaoga pea le fanua, a. Leai loa ma se galuega a le, a le toalua, sauni e o i fafo o le, o le ulugalii laiti lea, a, ia, mala ai loa ma le loan, a, pe ua oo ea i le 57,000 ia le, ia le aitalafu, a, ia lea maua foi, e, e, e tolu isi a, loan faaopoopo, ae le i saini lava la le tinā lea, a, e le i saini lava le tinā lea mai ia le amataga e le i saini, a ua maliu foi la le toeaina, a. Pei la o le tulaga foi lele o lea e manatu agai i ai le Afioga i le Faamasino, Sa tatau lava ona vaai faalelei e le, e le a foi e le faletupe, i ai se tagata e, e a foi e fautuaina, ia ma mataituina lelei lava le, le mataupu lea. E o le mea la na tupu, ua foi ua, o le mea la na, na, na foi na tupu, ia ua, ua, ua tele le, le behind, ia na iu ua, ua tele faafitauli na, na tutupu mai ai. Le isi mea na tupu, ina ua maliu le tama o le aiga, a, e, e, maliu le tama o le aiga, ua leai se, e le mafai na, e le mafai na tanu ai i le, i le fasifanua lea, a. Ia ona, ona, ona taumafai lea o si aiga foi lea e sue se fasifanua. O le fasifanua la o le uso o le toeaina, a, e, e le mamao ese ma le mea lea na, ma le fanua lea. O i ina lea na, na falelauasi ai ia, ia le toeaina e ona le fanua lea. Faafetai ai foi la i le loto malamalama foi o, o le uso latou, aua, ia aua e, e faigata tele ia mea faapenei. Ia, alu alu ai lava la, ia alu alu ai lava faatau loa e le, e le a foi e le bank, ia le a foi ia le, ia le kuata eka lea, a, e faatau i le 130,000. A, ia ona, ona 130,000, ia ona foi, ia ona totogi uma lea lea o le, o le, o le aitalafu na i ai i le bank. A, totogi uma lea lea o le aitalafu na i ai i le bank, lea e lima, fai atu e 50,000, a, e totoe ai la le, le a foi le 70,000 lena. Ia ou te masalo o le tupe lena lea na loto tele ai loa ia le loomatua lea. Ia, o le a ave loa le mataupu i o i le, i le a foi, aua ua, e galu si loomatua nofo i tai sogi. A, aua ua le, ua manatua foi lea ua leai se fanua. A, lea ua leai se fanua ua ave nofo i tai sogi. A, O le a la le, le aatanoa, o le a la le iuga o le faamasinoga? O le iuga o le faamasinoga, e totogi le 600. A, 600, a, selau, 600, 603, 629, 629, a foi 112 afe tālā e totogi e le, e le a foi e le, e le bank, le ANZ Bank, e toe totogi i le tinā lea. A lea na latou seia mai ai le fanua. A. Ia, a o le fautuaga la lena a le faamasino, a, sa tatau i le bank, sa tatau i le faletupe ona fai uma auala, auala e tatau ona uia ina ia maua ai se faamama avega mo si aiga lea. E pei o le iuga lena o le, o le, o le mataupu Toleafoa e pei ona e... fesili atu lava Taitanoa, o le fanua la o le fanua faaleaganuu po o le fanua foi lea tumaoti? Leai, o le, o le, leai, o le fanua umia saoloto. Umia saoloto. O le fanua umia saoloto. Ia, ok la. Ia, o lea la e sao lelei le faaiuga o le faamasinoga. E tatau ona totogi e le bank ia, ia le aiga lea, leaga o lea e fina le le i savavali latou i luga o ala o mea. A, ia mataulia foi ia lava, o le tagata lava lea e i ai le suafa o le fanua, o ia lava lena e tatau ona sainiga ia, ia pepa e le faapea e te alu fai ni au aitalafu i luga o le fanua o le isi tagata, pe e te alu fai aitalafu i luga o le taavale o le isi tagata, a, po o se isi lava mea. O si au lava meatotino. A, afai la ua tuumalo pe ua usufono le tama, ia, a o la la ua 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 alualu ai, ia, o la la ua sao lelei lava le fautuaga a le le susuga i le a le a le Faamasino. A le Faamasino. Ia, sao lelei lava. Ioe, e laitiiti lena 629 afe tala, e laitiiti. Ioe, o le mea lava ia e tatau ona papa mai luga o miliona pei o lea e saunoa ai Laauli. Miliona lava e ave ai tatou. Ia ae laitiiti. Ia ae faafetai mea sili lea ua ua maua se pe se tomaaga ia le le tina a le tina lea finagalo aiga ia aemaise foi ia le nofo a alo. Ia e o le sasi foi o tamaiti. Ia a lea ua manuia ai le latou tina ma toe le tofaga mai le toeaina i si ona fanua. A. Ia, aua e tatau ona toe litofaga mai le toeaina, aua o lea foi ua, ua taotooto mai le toeaina ia, ia ma tatalo i le Atua, a, fesoasoani mai lenei mea, a. Ia, e tele lava faaupuga ou te le fia tautala la i ai, a make sense lava la te tilotilo atu, ia ma la te tilotilo atu, e laitiiti lea seleni, e tatau ona tele. O le bank le mea, a. E tatau la ona sii i luga i se mea e tatau ona sili atu i luga ma le miliona tala. Ia pe tatou o foi e aveese ia miliona Laauli ae tatou o i le 2 miliona, a, e ave ma si aiga lea talatalanoa. Ioe. E tau i ai ia tulaga leaga lea ua mautinoa nei i, ia e le o savali foi latou i luga o le Tulafono. Ia pei o le mea lena na fia fesili atu ai ia talatalanoa Tessa, a o se faamalamalama atu foi lena i le mamalu o le au faafofoga, Leaga o lea ou te iloa o le toatele o le tatou polokalame o tagata o le FAST, po o tagata o le FAST, po o tagata e lagolagoina le fasi. O le ala foi lea le toatele o tagata, a, mo le silafia, e o le tatou polokalame foi e iloa foi faitau le A ma le E i isi taimi. Ona o isi tagata, e omai fai fesili mai luga o le polokalame, ae le o latou o ni HRPP. Ioe. E mai foi lea e fai mai latou fesili, o le isi tagata e alu lalafi mai tua i igoa o isi tagata, pei la le aufai polokalame nei, e le toatele lava tagata e lagolagoina le FAST, o le toatele lava o le HRPP i le taimi lena e talanoa. O lea ou te, o lea ou te malamalama i le faatulagaga o mea nei o polokalame. O le toatele o tagata ia e tua i isi polokalame, e o fai mai lakou lakou tusitusiga i lalo o igoa o isi tagata ma latou spy ia i totonu o le tatou polokalame. O le, o le faalavelave la o le tatou polokalame, e tasi lava lau faitau i le tagata, o oloa o le tagata talepe, talepe atunuu. A, ia, ou te le nofo la faamatala i luga, ia, ou te talanoa au ia ave filemu lava i le vaaloa. Ona ou te talitonu, a, e le aoga ona manatu, leaga la e sau e faalata le mafutaga, la e sau e suesue ia, ia, e i ai la nisi e finale, o le tatou mafutaga a talanoa, i luga o tatou video, e mai lava le aso na amata mai ai lenei polokalame, e faasolosolo mai lava aso i lalo o finale, a. O le tatou polokalame e le se polokalame finale e tuu ai ni aso finale faapea, leaga o amio na o tagata nei, faalogologo, se o le polokalame lea na sau anafea ma anafea, a. Matalia, ae faalogologo le polokalame a le Maota, aua te faalogologo na o se vaega. Faalogologo i le vaega atoa, faalogologo i le talanoaga ma le Afioga Professor, e maua ai se mea lelei mo oe ma lou aiga. Maua ai ni manatu lelei e aoao ai lau fanau ma lou aiga. Faalogologo lelei i saunoaga a le Afioga i le Professor. O le Professor Afualo, e le taitai tutusa ma lou tama la e te talanoa mai ai ma lou tina leai. E mamao ai i luga ia le tamaloa lea, tulou lava le tamaloa, mamao ai i luga Professor Afualo. Tatou uma lava la, o lea ua tatou talatalanoa ma tagata ua i ai le faailoga, ia po o i ai le afina le laga tomai faapitoa mea tau le atamai po o le tofa manino. E leai se isi atoatoa. Lea la e i ai le tatou polokalame. E faapena foi le afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa. Ia e tou te le iloaina o Tuilaepa o le fomai o le Tulafono. Ae o outou, outou toeaiina na ma outou mea na tou te omai tou faaleaga mai ma tauvalea ai tou matua, e le ni fomai. E logofia tagata atamamai, e le komeni, e le soona tautala le faaaloalo, leaga e fanau mai i tagata atamamai, ae logofia lava mo tagata vaivai ma le valea lea e tumu ai i luga mea nei o upega tafailagi. E, e sao lava le upu, e matala mai. O lea ou te fai mai, e tautala loa Toleafoa mai e valea Toleafoa. A na valea Toleafoa, e le mafai ona saofai Toleafoa, leaga e leai se vale e nofonofo ai sau saofai. Ioe. Ae iloa le tou valea i tou tala o lo o fai mai ia Toleafoa. Lea lava tou fai mai nei o Toleafoa e fia ai lana fanau. Talofa e. Talofa e. Ioe. Ou te leai la se mea ou te ita ai fua aua e le faapena. Ou te le manao foi e faamatala atu i pei o le mea lea fai mai Afualo ia ili le pu, a, faapena, e leai. E le faamatala atu. Pei foi la lau Afioga i le Atatanoa Tesa, ia o lou alo e loia le isi, ioe, lea e faasolosolo uma lava ia i nai ou alo. Mea la nei mo mea o taufaaleaga, a, ia ona mai loa, lea la ua tele ai le afaina o le mamalu o le atunuu. Lea ua sau Laauli fai mai o tupe ia na aoga ai le fanau a Tuilaepa, a, tupe ia a le Malo, tai miliona, a. Ia lea la ua outou faatali, ua tali mai le Atua. O le a le tali a le Atua? Ave i le Faamasinoga. Lea la ua ave e Tuilaepa le tusi lea, leaga o le Faamasinoga o lo o tele ai le piopio o le taimi lenei. Amata mai le piopio o le Faamasinoga i le Faavae o Samoa, se i oso foi i se isi mea e oso lava le Faavae o le atunuu. Lea la ua fanau mai ai le soli o le Tulafono, soli ma lea soli. Lea foi la vaega ia toatolu, soli le Tulafono. E oo foi i le Fofoga Fetalai, soli le Tulafono. E oo foi i le latou tofia o Finalo Fonotoe, soli le Tulafono. O le a la le mea lea i Samoa nei? Se mea lelei na mea mo tatou mo lumanai, se mea lelei na mo tou fanau, se mea lelei na mo tou fanau e o i le Ekalesia, se mea lelei ma tou fanau e o e pakele ma o e talai talalelei, se mea lelei na mo, mo latou. Ua fia gagana mai latou e faalavelave o outou lea e mafua ai. O outou uma ia e tilotilo mai nai faifeau, o au aiga ia piopio, a ua mumusu e tautatala, aisea? Mafua mai ia outou. Mafua mai lea o tatou vaavaai i le faasoasoaga. O le taitai o le Ekalesia Katoliko ma le taitai uma o le EFKS ma le latou TV soli faavae soli tulafono lea ua i ai nei, ma le le totogia ni latou tax ua mativa ai le atunuu ua le totogia ni latou tax. Aisea? O le latou manao i le faigamalo lenei, tatou ao i le tatou Malo, la e iloa lelei le tatou ao i le Malo, e sese le mea lea e soli faavae soli tulafono, ae nofonofo lava le ao o le Malo. O le a la le mea la ua fai? Faapea e le tali le Atua. E i ai le tali a le Atua. A la lea ua tatou polokalame nei, lea ua tusi, tusi le na tuuaina. Ioe, lea tatou vaavaai i le tatou faamamaga a le Afioga Paia a le Atua, o le tagata amioleaga ma taitai leaga, latou te vaavaai mea i totonu e faasoli Tulafono. A o le taitai lelei, o le a le mea e fai? E pesepese ma olioli. O lea la e pese mai le Afioga i le Taitai Sili, le gata i lana pese faafiafia le mamalu o le atunuu ma faatoafilemu le atunuu, a o lo o pese mai luga o le tatou polokalame e faamalamalama uma lava mea nei. Ia la ua oo le faamalamalamaga i nuu i fafo, atunuu i fafo. O fea la i ai Brenda lea ma tatou loia ia? O fea loia a le FAST? A le tou luma lea ua fai. Aua a sau le tali lea, o le tou luma lena. Ioe, aua a tuu lava le mea sao lava tanoa, o tagata uma ia na faatau i lalo o le faleie, ma tagata o loia, ma tagata uma ia na i lalo o le faleie, e tatau ona aveesea uma a latou tofiga na. Aisea? O le mea moni lena ma le faamaoni mai le Atua. Mea la lea ua leva ona faufautua le Afioga i le Taitai Sili Tuilaepa, a o lo o fai lava, fai lava le faafiapoto. Ua tumu le fua. Ioe. Ia lea la tatou vaavaai ai nei. Tatou vaavaai i le moni ma le faamaoni o le Atua ma Lona alofa ia Samoa. O le ti lena tatou taumafai ma tatou talitonu i ai, faapena ona tuu mai le Atua lona taimi e faataunuu ai. Ia, pei o le tala atu lena e faauma atu ai lenei itu o le vai, ae talanoa le Tesa, a i ai se isi mea e te fia saunoa ai, ia tuu atu lenei avanoa e te close ai ma faauma le tatou polokalame, ae o tapuai atu ae talanoa le Tesa. Ia, ua lelei. Faafetai lava Toleafoa mo le fefaasoaaiga foi o manatu foi i lenei taeao e tusa ai, aua o lea lava e i ai le tatou gasegase-a-Malo. Faapea lea ua, lea ua alu foi lele, o lea ua oo i le lea toe lua ma le afa tausaga foi oo i le tatou faiga palota, ia ae lea e tele lava le faaletonu lea o lo o o lo o tulai mai. Ia ae e ui lava i lea, ia tatou te tatalo pea, ia auai mai pea le agaga o le Atua foi lele. E le gata o taitai o le Malo, ia ae faapena foi le taumafai atu o le a le susuga ia ia Tuilaepa, ia aemaise foi ia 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 vaega o sui faipule uma o le Vaega Faaupufai a le a le HRPP, ia ma le FAST foi, ia e tatou talosia i le alofa o le Atua ina ia tuutuu ane te isi lava i lalo ia le ia le loto, aua o mea uma lava nei o le loko ma faaosoosoga a le tiapolo, a, tuutuu ane te isi lava i lalo, ia ae taulai le tilotilo a le tatou atunuu i le finagalo o le Atua, aua o le a vivilu ai lava ia le tatou atunuu foi lele i e fai mai o le o le faavae i le Atua ma tulaga uma faapena. A leaga lea tatou te vaai lava e i ai lava mea tu mea solitulafono lea o lo o faia pea, a, o lo o faia pea. E le mafai lava la ona ona foi ona tuu mai tatou e le Atua e tatou te alu ai lava faapea, leaga o lea ua tatou lotolotoi nei ma le ma le fili, a, lea ua tatou lotolotoi ma le fili. O le Atua o le Atua alofa, e alofa i lana fanau. Ia lea foi la e i ai le tatou taumafaiga lea tatou te agai nei i ai. E talosia i le alofa o le Atua o le a faapea ona fesoasoani i alii faamasino i mataupu o lo o o le a latogofia, ia ua tatou agai atu i le amataga o le masina fou. Ia aemaise foi o mataupu o lo o totoe i le tau faaiuiuga foi o lenei o lenei masina, ia ia faapena ona sao le sa o Samoa i lana agaiga i lana agaiga i luma. Ia faapena ona toe maua ma taliu mai le filemu o le tatou atunuu sa i ai, e pei ona sa i ai a o lumanai ai le 2021, faapena ona toe aumai le alofa o le Atua, ia e mafai ona taitaiina ai le tatou atunuu. E le faapea na o se vaega, a o le tatou atunuu aoao. Ia, e pei o sau faamatalaga lena lau Afioga Toleafoa i lenei taeao, ia ma, ma i lenei foi la taimi, ou te faamavae atu ai foi le paia maualuga o le tatou atunuu i lau outou faafofoga mai. O se upu le tautamalii i lau faafofoga Samoa, ia lafo i nuu lea aiga, ia pei foi ona i ai matou i luga o upega tafailagi i le Facebook ma le YouTube, ia matou te faafetai tele atu mo lo outou auai mai. O le matou tatalo, agai foi ia le tatou atunuu Ia, e le gata i matou i Samoa, e faapena outou i atunuu i fafo, tatou agai i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia maua lena i le filemu, le filemu moni mai le Atua, fesoasoani foi o a lava ia fuafuaga a lea aiga ma lea aiga, o lea afioaga ma lea afioaga. Ia faapena ona fesoasoani le Atua ia faataunuuina i le manuia ma le fiafia ma le saogalemu. Ia, ae faamanuia atu foi lau Afioga Toleafoa i fuafuaga o lenei aso. Ia faapena ona taitaiala pea le Atua i la tatou folauga. Ia tatou toe feiloai ai foi ia i le afiafi o le Aso Sa. Ia, aua foi le faaauauina pea o le tatou polokalame. Ae mo lenei taimi Toleafoa, ia ma le mamalu o le tatou atunuu, faasoifua ia. Faafetai lava Tanoa, lea ua e saunoa faaiu le tatou polokalame, ia faapena foi ona faaluaina e Toleafoa. Manuia lava lenei aso, se upu foi ua le tautamalii e pei ona saunoa le Afioga i le Atatanoa Telesa, ia o le tatou lava ia, ia o le faamalamalama nisi foi o tulaga foi e pei o tulaga ia na tatou talanoa e uiga foi i le tulaga lea i le iuga o le faamasinoga i le aiga lea i le bank, ia e sao lava manatu o nisi o le mamalu foi o le matou vasega, o le matou tusitusi, sao lava, ia a uma ia o le bank lava e avea ia mo mea o fanua, ia e totogi ai latou tupe ua alu. Ia peitai ane, ia la e manino mai lava i le faamasinoga, ia o le fault o le bank, e le se fault o le aiga, sa tatau lava o le bank ona ui pea auala o mea, ia e le faapea e vaai atu lava le bank e le o le tagata lea e ona le fanua e on on ai lava latou e maua ai latou tupe. Ia lea la ua on on e maua ai latou tupe, e maua foi le aka, ia e sese le oti la e la e tagi mai ai. Ia lea la ua ave le i le si tama e ona le fanua, tanu i le fanua o lona uso, a, ae tuu lona fanua, a, talu ai o aikia la ia e pei ona saunoa ai le Afioga i le i le Faamasino, a, e tatau lava ona alofa ia mea ia o pisinisi faapenei, e tatau ona alofa i le mamalu o le atunuu. A vaai atu lava e le o sao le auala lea e faatino, e fautua pea i ai, e le o sao le auala lea. A o lona uiga, ua fai lava ia e maua ai pea le latou seleni, ia ma maua ai le latou fanua. Ia ua e aumai foi le ata, ua le maua le seleni, le maua le fanua, ae ua toe totogi le seleni a le aiga. Le mea la lena e ta te iloa, ia lea la ua taotooto mai si toeaina i le fanua o le isi aiga, ia ae tuu si ona fanua. Ia le mea sili ona faafetai, ou te iloa o le a toe alu le loomatua e toe aumai le toeaina i lana fanua. Ae faasoifua ia Tanoa, ia faasoifua foi le mamalu o le tatou atunuu, tatou polokalame ma le Afioga i le Professor i le Aso Toonai i le 7 i le taeao, ia ma le tatou polokalame e pei ona masani i le Aso Sa, lea ua fofoga atu le Afioga i le Atatanoa Tesa ma le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, ia ave foi le tele o tatou fesili tatou te talatalanoa ai, aua lava le pale o le tatou finauga, o tatou le Maota o Samoa, viiga o le Atua, tatou o lo o finau faatasi ma le Agaga o le Atua e ala i Lana Afioga Paia le Atua. Ae soifua Samoa, tofa soifua manuia nei aso. O mai aso mai.